Hello mấy, mình là nhà giang lý và cảm giác. Cho nên em anh chú chân này anh ấy giang lý chú tôi lấy bà đấy. Thì cái này mà đó mấy suy thật đó. Thì à chứ, bà bà đang quên là gì ta thả đấy. Nói ngay ý tôi mang phía em hàng xa ốp chứ đấy. Nói ngay nó lúc giang mô đi ạ khẳng. Cái lúc ưu sơ ý, nào sâu ní em nhá sổ đấy sao thế gà. Khẳng nè bà ngá phía đấy. Lúc giang khai nhá đi nì gà nhìn nguyên sổ đấy bài cụ. Phát đi à tiên xa bì mà phía bà đấy. Thông thân đầy mà bế, chứ nói em anh chú chân em mà, nì kinh bà đi mà, giá đá xa bì mẹ gù tên xa bì bì, nhà bà anh em mà rò, tâm anh anh em yếp hiếm mà xa ôm mẹ gù, nì dâm bìa, phá bìa tên xa bì nà phí lù, chứ nói em anh chú chân em gù, xa khóa mà lù à đi vù sù yên lè lù thà kìa bì bù nì, rì ưu tì nà anh đi xì lù yà ôn lù rò, bì nà gà nù đi vè khâu lòng lì gù, nì thà kìa bì bù, nì đà yà khá nhì mà lì khám nhá, khán nà bà ngà, lúc giang khai nhà đi nè, nhìn nguyên. Nè chơi lập bá dì ưu sơ gà, tư yếu đập bè mẹ gò xì lùi yuì, bò chú hông sơ nè, sô yà phuê huyên huyên chí mẹ gò, lúc giang dì ngà, nà gà phuê dì ưu châu yì đuà, chí gà ưu bà thê kì sà yà mẹ gò, xì huy sông yuàn đi giá đi. Sì yu nì phong huy yuì, âm mà sà lì tà dì đà, tà xin thà đò, ưu sơ yì đập bè mẹ đi, bò chú đô xì huy gàn đô, à lùa huyên nà đi. When we lean, chung up you the low, a little ago, you cut the piano jarring. Eat up here, Madame Adro in Lechapie, Bojo on Sandy, a suya poe, when you chow, a don't window, but those on do not do, Logian in Kayaga, Jasong Gale, who saw the king who go about the young silly like dole, Tonega Yomaday, the king who let me out dolly. Bojo on Sandy to Jasong Gale or Gonzo Myama. Thì bố cháu ông sang Nguyễn Chí Châu, ta sang cố nhà ta xe ngà, ta sang cố nhà lý giải khuyến. Nên ta khen mẹ đi ra yếu Nguyễn Chí, ta sang xin nhà cố giải khuyến, ta sang cố nhà lý giải khuyến. Đó, chỉ đạo ưu bà chú, dành cho yếu thả nạ Nguyễn Chí, ta sang xin nhà cố giải lý, ta sang cố nhà lý giải khuyến. Lê, ưu ra giả, dành nhà yếu này miêu đá xì mạng ngay thả nạ Nguyễn Chí. Ta thong xí yá gú dè xì, ta thong gú yá lì dè khuyn. Nga, ưu bà huyn, ta thong gú yá đà khu, ta thong gú yá lì dè khuyn. Thông mây yên hè gú dè nhóng vầy thà nà huyn dì. Chào, mạn bà khai. Samu lạm bù nè lâu dù mạ thà nà huyn dì. Ta thong gú yá đông gú, ta thong gú yá lì dè khuyn. Khuyn nè, mạy bùn sò bà dì sà sàn thuyn. Ta thong gú yá khuyn, ta thong gú yá lì dè khuyn. Timing and down and did that ye are windy. She, Uomo, Lamba said the eternal windy. The song go ya to say though, the song go ya lead the queen. Go, ye will go to ye. The song go ya and say go, the song go ya lead the queen. In ya windy, that was on of Chijari. Togalo, put your own son a gong on Jimmy, Logan Kayamu the lady. The nine and the one lone, Kabar the one on the piano car. Cái gì vậy đó đi? Này anh nói nè, nếu như như thế nào thì nên rửa chân. Ví dụ như sinh lâu mà đam mê, trong lâu chao chao đó giờ đấy. Tất nhiên về ô lô ngồi ở giờ đấy. Lúc nghe lô âm nhạc đó đã thua giờ đấy. Từ lúc thấy đôi, bố cháu có miếng bún cháo từ miếng lấy xí đấy. Mà miếng bún mà đôi bún từ lúc lấy ba xí đấy. Tôi giờ đôi, từ lúc ăn luôn à, bố cháu ăn xong có lấy ra chicken giá đi ra đi, à gu giá đi ra đi. Siyadojiga, Tony Pia Sojine, Bidroi Kanzajago, Kabiadwin, Nani Bion Window, Gounding Davy, Old Bardine, Sesso di Gontari. Monga Soso, Ki Obiui, Toma Ima, To Lamadwin, Bianja Weja, Maye Tado, Onjuam Yi Ah, Madayago, Najake E, Mami E, Tony Nabi, Thu chinh thiên ý, đất kinh ông sang, bí rưu bàn đi, quân lãng gà ra, chùi lạy yá ý, mì khá tà rinh, bố chú khuyên đồ, ảnh nguyên ảnh bình, đồ lãng khuyên nại, mà chinh mê yê, quán nê khẳng khá, mẹ xì miên nà, nhu giá xá đi, yu áo bài mạ, tên nháy thị. Ấm mà lê, quán nê khẳng khá bùi yá, gọng lạ đi, tà rinh bàn bí rưu ngô giá yá lê lê,
ပေါ်၍ဝန်နေခံခတ်ဖွေရာဖြစ်လာတယ်အစောပိုင်းတွင်ဘုရားအောင်စံတန်ရာရသည်တို့ရတွင်မသေးသေးဟုတရင်လွှင့်ထားတယ်တခြားကောင်းဆောင်များတွေမှာလည်းမြည်သူတွေကြာဆုံးပြီမြည်သူတွေဖြင့်အသက်မသေးလွတ်မြောက်သည်မြည်သူတွေကစေယုံ၌အသက်လူ၍ခွဲစိတ်ကုသနေသည်ဟုတရင်စကားများဖြစ်ပေါ်သည်တည်းတို့ရတွင်တရင်မှပြည့်စုံကိုမူကား ဖုံးကွယ်ထား၍လဲမရပါဖုံးကွယ်ထား၍လဲမဖြစ်နိုင်ပါပြည်သူဟာအမှန်ပြည့်ပြောပြီးမှပြည်သူတို့ကိုဖြောင်းပြစီယုံနိုင်မည်ဖြစ်တယ်ဘုရင်ကစာဟုပ္ပရံကလောကျံမှုကြီးဖြစ်ပွားသည့်1900ရာ49ခုဇူလိုင်လ19ရက်နေ့တွင်ညနေ9နာရီ15မိနစ်၌အတန်လှည့်၍ဘုရားအောင်စံတို့ကြာဆုံးကြောင်းကိုပြည်သူတို့ကိုဝန်းနေစွာပြောလိုကြောင်းဖတ်စာပါလမ တခင်တို့ကောင်းဆောင်၍အစိုးရဖွဲ့ကိုပြန်လဲဖွဲ့စည်းသွားမည်ဖြစ်ကြောင်းထုတ်ဖော်ပြောကြသည်။ကြာဆုံးစီးရင်အပြည့်ကောက်၍ရသောအခါဘုရားအောင်ဆန်းသမခဘုရင်ငံမှုဆောင်ကောင်းစီဝင်ကြီးဖွဲ့မှတဝက်ကြောကြောပါတီကိုတွေ့ကြရသည်။လွတ်မြောက်သောဝင်ကြီးများမှာဥပချံဦးအောင်ဇံဝင်းနှင့်ရောဖွဲ့ဦးမြတို့ဖြစ်၍ဤတွင်တွင်ခီးလွင်နေသူစောစံဖိုးတင်းနှင့်ပြပတွင်ခီးလွင်နေသူဦးကျော်ငင်း ဥတင်ထွက်ပါဝင်6ဦးသာကျန်ရေးခဲ့တယ်ထို့နောက်ပထမသူတို့၏လက်ချက်ကြောင့်ကျဆုံးသွားခဲ့ရသောမြို့သားကောင်းဆောင်ကြီးဘိုကျော်အောင်ဆန်းနှင့်ကောင်းဆောင်ကြီးချိုးတို့၏ရုပ်လောင်းရသည်၎င်းတို့ကိုပေါ်တွင်သူ၏အလင်းလင်းဖြင့်ရန်ကုန်ပြည်သည့်စေယုံကြီးတို့ရောက်ရှိလာတယ်ဘိုကျော်နှင့်ကောင်းဆောင်ကြီးများရရှိသည့်ဒဏ်ရာများမှာဘိုကျော်အောင်ဆန်း73ချက်မန်းပါခိုင်15ချက်ဦးပါဝင်း8ချက် ဝိယဇ6ချက်ဥပချို9ချက်တခင်မြ2ချက်မိုင်းမွေစောပါးကြီး2ချက်ဥအုံးမောင်9ချက်ရဲဘော်ကိုထွေး4ချက်တို့ဖြစ်ကြတယ်ဤတွင်စေယုံမဆရာဝန်ကြီးငယ်များဝန်ထမ်းများတို့သည်ပြပြတလဲကြာဆုံးသောသောခေါင်းဆောင်ကြီးများ၏အလောင်းကိုပေါ်မှဝေးမြပေးကြံလျက်ရှိသောအင်းကြီးပစုမြတ်ချွတ်သူချွတ်ဝေးမြ တုတ်တင်စေကျော်သူကစေကျော်ရာရသဝင်းမှုဆိုင်ရာဆရာဝန်ကြီးဒေါက်တာဦးနန္ဒီနှင့်ခွဲစေးဆရာဝန်ကြီးဒေါက်တာဘာသက်နှင့်လက်ထောက်ဆရာဝန်များကတန်ရာများကိုစစ်ဆေးခြင်းမှတ်တမ်းတင်ခြင်းတန်ရာ၏အတိတ်နှင့်အကျယ်ဝင်းမိမရှိသည့်ရုပ်ဝေကိစ္စများကိုဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်ကြသည်တို့နောက်စေယုံကြီးကာနေမင်းစိန်ခွဲစိတ်ပါရဂိုဆရာဝန်ကြီးဒေါက်တာဘာသန်သူစေယုံအုပ်ဝင်းကြီး ဒေါက်တာဘာတောင်းနှင့်စေယုံရင်ခွဲရုံမူရမြသည်အာသနီကောင်းဆောင်ကြီးများ၏ယုံလောင်းများမပုံမတို့အနမ်းမထွက်စေရန်ကြာရှိစွာခန္ဓာရန်အတွက်ဖော်မလင်းတဲ့ရက်ပံများထိုးပေးကြသည်။ရရှိသောဒဏ်ရာကျင်များကိုလည်းငကုံမူလတိုင်းဖြစ်စေရာပလတ်စတာနှင့်မျက်နာဦးခေါင်းတို့တွင်ယုံလုံးဖော်ပေးခြင်းစသည့်ပြုဝေကိစ္စများကိုပြုလုပ်ပေးကြသည်။ထို့ပြင်ကြာဆုံးသောသောခေါင်းဆောင်ကြီးများ၏ ကျဆုံးစဉ်ကဝစ်စင်ထားသောအင်းကြီးလုံကြီးဘောင်းမီစာသောဝစ်ထည်များကိုမူကိပ္ပဆိုင်ရာရာရှိများကသိပ္ပံနီးကြကြဒါရုပေရာနီးဖြင့်ကြီးရှိဟုစစ်ဆေးကြသည်။ရသဝင်းမှုဆိုင်ရာဆရာဝန်ကြီး၏အမှုစစ်ဆေးချက်များနှင့်အင်းစိန်စီအန်ဒီဌာနမှစစ်ဆေးတွေ့ရှိရသောအချက်လက်အထောက်အထားများကိုပြန်လည်စစ်ဆေးခဲ့ကြသည်။ယင်းနောက်ကျဆုံးသောသောမြို့သားကောင်းဆောင်ကြီးများ၏ရုပ်ကလေးများကို ဇူလိုင်လ21ရက်နေ့လယ်နာရီတွင်ရွှေတကုံဖျားလမ်းရှိဂျူဘလီခမ်းမတို့ပြောင်းရွှေ့ခဲ့တယ်။ထို့ကားဇာပနတ်ကော်မတီကချောက်လထားရန်ဆုံးဖြတ်၍ပြည်သူတို့အားပြသရန်စီစဉ်ရလေတယ်။ဤသို့ဖြင့်ခမ်းမဆောင်တဲ့ရှိတိုင်းများအထက်နိုင်ငံများရွှေရောင်ရိုးရာပန်းခံများဖြင့်စင်ရင်လေတယ်။စမြင့်ပေါ်တွင်ဗိုလ်ချုပ်တို့လွတ်လပ်ရေးသို့ဦးဆောင်နေပုံမကြီးကား ဖဆပလလန်တော်အောက်တွင်ကရင်ချင်းကချင်းမြမာစာတော်တိုင်းနာပေါင်းစုံစီယုံနေပုံပကြီကားပြေချိတ်ဆွဲလေသည်ထိုကားချက်ကြီးများရှိတွင်ဖဆပလလန်ကြီးနှစ်ခုကိုလည်းအလျားလိုက်ချထားလေသည်တပံစင်မြင့်ရှိသုံးကန်ကိုရုပ်ကလမြားအတွက်သုံး၍ကျန်နှခန်းကိုကဘေးတမြားအလေးပြုရန်သတ်မှတ်ထားလေသည်စင်မြင့်ရှိသုံးလေတွင် ဘုကျိုး၏ယုတ်ကလက်ကိုရွှေချတလွင်မော်တင်၍ထိပြုနှစ်လက်မိုးထားပေးလေတယ်။ချီရင်တွင်က
ဝင်းကြီးငါဦးရေယုတ်ကလက်ကိုထီးပြူတလက်စီမိုးထားလေတယ်တပန်စင်မြေလက်ဝဲဘက်တွင်အတွင်းဝင်ဦးအောင်မောင်နှင့်ဦးထွေးတို့ရေယုတ်ကလက်ကိုထီးပြူတလက်စီမိုးပေးထား၍စင်မြေလက်ရဘက်တွင်မိုင်းပွင့်စောပွားရေယုတ်ကလက်ကိုစောပွားရိုးရတိုင်းတန်လင်းမောတွင်တလင်းတွင်ထီးပြူမြာမိုးပေးထားသည်ဒုနီယာမှာပင်ဝင်းကြီးဦးရစနှင့်၎င်း၏တက်တော်သောရဲဘော်ကိုထွေးတို့ရေလောင်းနှလောင်းကို ကျူပလီခမ်းမှာတာမွေကင်းဘဲလန်ယခုငါတကြီးဖျားလန်းရှိမွတ်စလင်သင်းချင်းတို့သေဆောင်သွားပြီးမွတ်စလင်ဘာသာထုံးစံတိုင်းမြုံနှံသင်းကြိုခဲ့ကြတယ်နေ့စဉ်လူလူပိအိတ်မြောင်များစွာအဆက်မပြတ်လာရောက်ရိုသေပြုကြတယ်ထိုနေ့ညနေ၄နာရီခွဲတွင်ဇပနာကော်မတီမှအစည်းအဝေးတစ်ရက်ကျင်းပ၍တထောင်၉၄၀ခုနှစ်ဇူလိုင်လ၂၀၆ရက်နေ့ကိုတမျိုးသားလုံးဝန်ထမ်းကြီးကွယ်သည့်နေ့ဖြင့်သတ်မှတ်လိုက်ကြောင
ဒီနောက်ကျဆုံးသောသောတထောင်900လေးဆယ်ခုနှစ်ကုလုခေကြရယ်ရန်ကုန်မြို့တွင်ချောက်သွေးနေသလောက်ဂျူဘလီခမ်းမတော်ဝိုက်တွင်ကျဆုံးသောအမျိုးသားကောင်းဆောင်ကြီးများအားအယုဒေပြုရန်ရက်ွက်လိုက်အသင်းဖွဲ့လိုက်ချီတက်လာကြသောလူတို့ကြီးမှာတို့မပေါအောင်များပြားစီကားလျက်ရှိပေတယ်ထို့နေ့မနက်ရှင်း၌တွင်ဘုရင်ကနေ့တွင်ဝင်များမြမပြီးပလိမင်းကြီးမြမနိုင်ငံရှိတန်ယုံများမှာတန်ကိုစလေတော်ကြီးတို့သည်ဂျူဘလီခမ
ပေါ်ကျောင်းစံတော်ကိုလောက်ကျင်ခဲ့တော်လေအစိုးရဖွဲ့တဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်မလာခဲ့ပြီ။ဥစ္စာဒီကိုလိုနီကမြန်မာနိုင်ငံရေးသမိုင်းတွင်အဖို့မောင်စောရုပ်ချစ်ပါတီခေါင်းဆောင်ကလုံးဥစ္စာကိုယ်စားတဲ့ဌာနအုပ်ချုပ်ရေးကာလ၌နိုင်ငံဝင်ဥစ္စာဟူသောအမည်မျိုးဖြင့်ထင်ရှားခဲ့တယ်။အတန်းပညာ 1928ခုနှစ်ဘာဝင်ဆောင်ရွက်ခဲ့ရာနာမည်ထွက်လာခဲ့တယ်။အင်္ဂလိပ်စာကိုကာလကတ္တသို့ပင်သွားရောက်သင်ယူခဲ့တယ်။1929ခုနှစ်တွင်ရှင်နေဆောင်ရွက်ပွဲအောင်နေတာယာဝတီမြို့မှာဝန်တာနုကောင်စီတွင်စက်ကထရီအနေဖြင့်ဆောင်ရွက်ခဲ့တယ်။1929ခုနှစ်ငါရွေးကောက်ပွဲတွင်ဝင်ရောက်ရွေးခံတော်လေးရှုံးနေခဲ့တယ်။1929ခုတွင်တာယာဝတီဥပုဟာအနိုင်ရလျက် လွတ်တော်သို့တက်ရောက်လာရာကလုံအေးတော်ဘုံတွင်တတိယရောက်အတိုက်ခံပြောဆိုခဲ့သည်ဖြင့်ဥဆိုးဟူ၍ထင်ရှားလာခဲ့သည်။1935ပြည်ပဒုတ်သွားရောက်လေ့လာခဲ့သည်။နောက်ပိုင်းတွင်အရှင်ဝါဩဇာကြီးမားလာသောဒုတိယသတင်းစာကြီးကိုအသုံးချ၍နိုင်ငံရေးအာဏာရရှိရန်ကြိုးစားခဲ့သည်။အာဏာရရန်ဆရာယင်ဥပပိဘာကြီးပါဘေကိုပင်ထောင်သွင်းခြင်းချခဲ့သည်။ ကိုကျိုးစွန့်နိုင်ငံရေးသမားတခင်လူငယ်များကိုဝယ်ရင်တို့ဖြင့်ပြင်းပြင်းထန်ထန်နှိပ်ကွက်ခဲ့တယ်။ကိုကျိုးအတွက်နိုင်ငံရေးစတက်မျိုးမျိုးထွင်ခဲ့တယ်။လွတ်တော်တွင်ဗြိတိသျှကုန်သွယ်ကြီးများကြိုက်စခန်းသွားခဲ့တယ်။ထို့နောက်1929ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ16ရက်နေ့တွင်ကျင်းပသော လွတ်တော်စည်းဝေး၌ဒေါက်တာဘမော်ဦးဆောင်သောငွေပေါင်းအစိုးရအားအယုံကြည်မရှိအစိုးတင်သွင်းရာခုနှစ်ဆယ်မဲ30ခုနှစ်မဲဖြင့်အနိုင်ရခဲ့တယ်။1931ခုမေလ30ရက်နေ့တွင်ရွှေကျင်ဥပုဥဆောင်သည့်ငွေပေါင်းအစိုးရဖွဲ့၌ဥဆော်သည်။လေယာဉ်နှင့်တတော်ရေးဝင်ကြီးဖြစ်လာသည်။1931ခုနှစ်စက်တင်ဘာလ9ရက်နေ့လွတ်တော်စည်းဝေးတွင်နိုင်ရင်ဝင်ရွှေကျင်ဥပုအားအယုံကြည်မရှိအစိုးကိုထမံတင်သွင်း၍ရာထူ
nyewe bibiamu go uzabi yue, kajanjan kainwegeri. Tojao, tatongo ya leze deku, mela sagoyani dwi, aldo siwe nai, putatong me sanani ama ubabedi, uzo usondo aso ya pwea, yongji mishi iso tin wingeri. Todo, kuna sen name, leze kuna mepi, shonen gedo jao, uzo anam yegeri. Toje masa yue, uzo di, ubabego nyu di tageri. Tosi wedwin, a ma uburiga, nayewin uzo ne, panayewinji ubadido no ugo yi yue yue. Nayewin nga chow dan, panayega sao gan hu yoja ya, kago yi ubri ya yi yu kange yari. Lopo gaimbe, nang eidama miya pijado, tau da bamo, uba u, uba wenu da maga, nang eisi hada su pido, ubabi, paji babi dogo, tau ndan bigiri. Taking gongs on Miagole, fancy ye you get it. Tobian, double massy young or deca jadia. Let them up push alone. Nijine, the kiniga who does so go, a so young with ye, so ye miau mia, pony pianchi get it. Toja, the dobbin badwe, yonam yaga, a mabi jin nipple. Yamabi jin nipple, pangling yaning a saw, nasong a saw mo, telula, pidu mina, a shamashi. Yada wada linglu, pamuchin, yaha, pamolu vehudo, danjim yapien, tamboni, toto kangiari, todo, yamabi being and domasmidi, tatongoya lisa de kunidwin, chimbayami, riga wego, sigu jambi, uso suya, sala, ti danzigere, tatongoya lisa de kuni, adubana shi anidwin, nayimwe uso di, sidi awenda udin trigo, a jambi, kosong yi, Nayewin Adeline Duyan, Englando Dwaya Kedi, Englandwin, Nayewin Adeline Duyan Yadole, Sibiyan, Mananga A, Dominia Ucho Yibiyan Donsuya, Omyamu Miyageji, Englamabian, Portugi Nanga, Alaswin Yu Yau, Japan Gonsi Wene, Sadu Mupye, Palasadai, Isidibi, Haimam Yudwi, English Uyai, Tendinjin Kangayari, Tatongoya Liz and Naku,
ဒီနေ့ဝင်ဟောဥစောသည်ယူကနာမမြမပြီတို့ပြန်လဲရောက်ရှိလာတယ်။သူနေ့မေလာတွင်ရွေးချယ်ပါဒီကိုပြန်လဲဖွဲ့စည်းခဲ့တယ်။တထောင်900လေးစေချောက်ကိုစတင်ပါလာစနေနေ့တွင်မြမပြီဘီရင်ကစာဟုတ်ပရန်ဤခေါ်ယူတွေ့ဆုံခံခဲ့ရသည်။ထို့နေ့စတင်ပါလာနေ့စနေနေ့တွင်ရန်ကုန်မြို့စမ်းကြောင်းရဲ့မြင်းဒီကုန်းစိတ်ပန်းစင်ကြောင်းယခုအထက်ကနှင့်စမ်းကြောင်းရှိတွင်တနက်ပြခံရ၍မျက်စိတန်ရရခဲ
Kadi di ne mele ya, yashi jiga, telephone dua sabare. Tona, shafwe wen may be bade hu, yambiola ya, uzoga. Diluzo in shaja bohu, kai even yambiowari. Ladafaga, wiziki pangwa lego gaini ya, the car, the pipi tau lai. Kashin yu zagal lambiola in a lonely bari. Palemia shaja di nado lima dova, time ye tiny bari. The way can a ma jizam yam yago yem yaga, seto la jadi gole, do le majiba. Ke, shall we be in commando season a barredo who? Ye yashia usoga lammy lai bari. Yashi gile, telephone sabiamari. Longjon secha ye dra, cogabo, may be bari who? Yodi so abio yom yom, yam yo bari. Usoga, judi ote lahu, mayan ya, telephone sabiamari. Along go away. And the image on Long John Secha Edra, Pambo, may be body who be your body. Gay, gay. But then I let you go, cannot Pamelu, a dimming ya, a ya lady of body, you get ya. Who yonder do the people, legend, really may. Only ya judging it, jolly may, Sadapien, Uzoga. General are K. Evin, lamb your body. General, your judge, don't say your alongo. In the town do bo body. Go ni may ma, come on in, may money. A kindly glima, a kindly yaw jali will a pandy who no do jaya bari. General is in town to yadoka, mauni bari. But a modern yadwin alo, a dudu a jaya bari. Now the niladwin usogo quit alai bari. Though ya can yadoka, come on ingo la co dwabari. To now the chatu miago ba co co dwaja bari. To now balandwin a chu dwasu mijavia mari. A chu canadwin. Lanshao yin gubanyu a Pelu loja mlehu dudu miya Gubanyu a Di mu po ama be Ma po lo miya u Ma po yin gulong tigo me Po yin janetu janli mehu biyo bari Guda ningo mi miya ya Ma po yin beni nima ma pshin naimu hu biyo bari Jena maha bama namale Dudu gubi meji ya bari Po gong banyu hu so dole I loja muji go patama zong bie zong po du ma Kemau yin pi bari. Kemau yin ga ubri namali. Gubanyu mamu. Yongduin shifa si yin lo la du pi dojao. Du po mi. Yin mu dwa. Pamazo pi on du lo bimi. Uso le bingu. Jogun da bimi. Do ya duin. Disa jay ya da wadi ya doji. Yi bangu kobi bahu biyo di pien. Bali miyaga si zin bi ya bari. Di ya doji ni dwi do ka. Yi lo jian mu ji ni bada yue. Du piang jia bi lo jao. Pogon lemma le tobi bami pijao, shoutaya, diaduziga tobi lai bari. Kemo inamaga, a chad de yakandodom yamiaga, ye yashimiata, eduan palmo, poto puinha, winkan jabidi noma, podi, gubanyinga, pogon pibi, kemo inga, pogama pidima, ubri namale dojam pibari. Pogon hudima, a yakova pidole, ubri oara apie, a suya de pidi. Nami Sodole, a joke can zagin dream, Masoji. Mandi die, Matai Machanta di Kani, Pogondi, a Moses A. B. Sondoka, Yedama, Lunyingwe, Yashi Lidi. Pogong Banyuko, Ula Ming Ale, Logiamune, Badawi, Nandwe, Ido, Yam Yong, Yobiari. Beringan Nia, Toyu Yema, Kangong Zongi, Usoye, a two lower Simajaya, Sidene Balilena Tanaja. Said the season ago, Cabadin Bibian are Dawin Uzi. Ningalaron Cylinder Kayan, the long Tana, Dawin and Major Mogo, Queen Uzi B. Cabadin Boji, Shawa are Kidda, Dawin U Song Yazio, Long Nangedale, Usoye, Lechaba. A sober Lenin Yago, Sanitaja, Sunizaza, Hanson told you ye dragado, Geno are Dawin Uzi Bari. All means what I told you Nangibari. I didn't name away Usoga, Genogo. I learned the Bodia Chijubi, the Mayma do Dunkingo. Mami, eh? Dikima, Jote, Sonadrium, Wavy Via Ludong, Yoga Badi, eh? A Bodigaro, Dodo Vesem Gompibi, Chocha Dabo Yavari. De Mamani Dove, Insima Bioni da Driavari. Dibringan Lenami Abio Dore Gisane, Badalu. Dangima Dove Kayayay Dwavari. England, Sagodalan, yes, so no wake up. Major Jesu de Bogodong. Yoshi Sungan Lavare. Arika Ma Usoha, Jinogo Yango Mamanizibe, Dodo Sosogabe, Pogodai,
Ode Gongyago, Bian Lutavari. Majami Kusiniga, Jobin Gogabian, Ode Gonginota, Wen Labi, Alun Yejilo, Yangon Lakea Melu, Uzoga Malai de Jong, Yobiavari. Genogado, Genoda Jenga, Jan Bibuda Dine, Sansi Mangaidra, Yangonga Mandalido, Bobi, with the inner say Jogo, Nangae Yambong with that, Tamiada Book Isabelo, Tingavari. Tane the Tongoya lays a Kunaku. So then let's say she yet. Loja may yamadangi, the yellow ninyaga. Yakuna Ilama, Uso Hajinoro, Luyo Luimia, Yoshin Swasa, Dobino. Doing a two grand code window, Kosong Dwabari. Arima Luin Yejido, Lua see with the Jimbarawabe. A chinga Nyashan I wet at the Shibabi. Geno could him yoni Madire. Uzoga, Ari Siwima, Yoshinega. The game American Luzo, Grand Cons on Jimmy, Hamu Yarinet. Napian Lome, Logia Mujigo, Bajan Season Yare, a jade went, Tony Mone, Pupiavare. Pussy Ochobo, she can over the demon Yumi. English Suyaga, Anna Lueb Yam Yumi, Chimmy Miazo, Jodian Season Yabo. Nangay, Jumbia Dule, Bare. A bien Bogo, Jumbia Jeffide, Dua, the Bian, Jange Jabo Nigole. Naji swap your biavadide. Nazo nizo jong biajagado. Akumanapia. Nazo the rinza shim where meloyen. Do her mocha a pankan on me pijong. Lau kan on me pijong. Tajong. Baba pipi. Joduga lau mu yali me pijong net. Do ye don't know chat that it go when have your biavade. The gaza ha. Sabesia mada. A two gazalo. Taka taka biovade. Arikama genoria. The border sanago, Padakuma, maybe and can you jimmy shido away? The children may be our way. Genocita, my demuji cans out do our way. Nanga yemasan away, Luzu ganji de ganye, te di gonga. Lao can kinda marigo, they may she may be our way. Nina ele mocha duca yodoma. Edima, gonga jimmyago, yikayame, ludi de ma, genogo by the carri te vitavare. Edi yin. So then, I send a yet, send a neat cabinet. See with my low jambo, seizing a yama. A kind of gap be so be when Jiri Bian Dwajaridwa. My love, she cabu look. Go monjine, go send you got now the genoa, Bian Yoga Bubare. Tago Usoga, my low yellow, to go lane yellow, you sorry. Tajan could low jambu ma. Geno go tread went down when Beijing today. Did that when I shown level, geno chaching Jan Yare. Tane Usogo. Come on, you come ya. Geno the coop yobi adi. Geno a coop beta dawingo, tanya yebari, tanya bame. Dabi me, when Jimmy asi we come anima, Mamon Susure, geno e denge jinha, Nangae dun wimpine, do yunga mashibare. Duga geno go chachin me, chachin dina me luba. Emadan yeni do pianibare. A gay yemia geno go mielo di doyen, a jansi de kulum yabia dobali melu, timbia lady. Toka Usoga, Bianle Sinzabi, Chechime, Lude Lega, General Ludo Okra, the Kenu Yedayan, Dawin Yong Bigavare. Tona Usoga, Yikaye season go Chapma Bivare. When Jimmy see we can do Lea Wiame, Amadine, Manina Uga, Bojo Onsango, maybe some Yame. Jenna Mant Donet Maliga, a child when Yidego Yikayamelo, main bide. Adilo main baby now, Usoha. A dang a sin other lobby. Mino, the king yane a doom when Ushibogo, my man on Domho, Danini near Ludo on Malona Mula. The king yaha do diary open him again to lepide. Pido, a madan nanga yet the kaji de gong on to lepine barehu, your lady. Toga janu miaga ni nebi, niogada. Mina banduma be on low me kisajima, general below quajabi. Le on Pianay Mamalelo, Bian Biovare. Dika Uzoha Bama Biama Biove, Niji Nibi, a Chagisa season with Sabiovare. Geno Wane Ma Jibi Yonjini Dagado, Digesa Jiha, Beninema, Omyama Mohobudo, Yolentare, Niagale, Dunwin Yonji Ma Pianide, Uzogale, Kondom Yago, a Chani Yama Bielo Ude, Yaza Belin Bogama, Yichajinello Biotavare. Dabi me dikisa jiya omyen doare bia.
Jeno Dawanya, the canoe tandorale. Jeno Ganganaga, Lugoma Dugayabu. A beggar any nawetare, Ujomingle with that Dugayare. Duyene, the canoe, Jeno, the Tongoya, Donze Chaku, the big guns on Chicago. Duyen down, beat the Yapo, Lemmatimabu. Now, my mother, Jeno John, the VP there die. Nanga eight down we got, Nanga eight in it, Chongjap bigger ababe. Lobodu, she do go to Kaguro. Sanda yap choke jabi melo, you know, yoga badide. Bido, Logia muji bide now, naivine do mabe. Uzo ye bioso jan niyaha. Geno ye sego, jije, don't look chow chat wazi gavade. But a map yoso jaga, Indian yalo, on work can be. A pamakan yami in a naila loma, Uzoga, Jokaine luga, on Sandy away, Logi pova, tabi me. Joga the chow when jide gova. Sit heavy like Dalu, your lady. Did you go Jalero? How to get Zajiha? Above Yoga Ginevala, Mavi Mavi Lu, Genomias Watika Chokcha Bavare. Bio Uzoha, Gang on Jide Jason Dodin at the Vienna. Lugo Bianga, Suya Pokai Medo, the teacher, young Jinni Hanside. Genaro Alo is in town Jide, my young Jababi. Adding Yamabe the Kenugo, Suya Poyan, that went Bia Bilo. Video Machale Avare. Sulena Nasay any manation Nijaro, Genoro Luzu Quebi, Momicho Digima, Uzoga, Lodukuya, Mamaha, Maloki Madina Mu, Lobi Mavedina Navelo, Simagone, Yena Muyane, Yorai Biane. Any Dudia Jimale, Genomiaswa, Simagon Pia Biane. The Logi Jabi, Bianjare, Logi de Kugo, Lodeni Ama, Bama, Dwecha Tamu Mashibu, so that Tinsha Dovare. Now, by no deed, a dime, ya. Genoha Nanere Nanga eat down we got Nanga lady boadin a chunky big valley. Now, some be rinsed to boo mujiri jump. Tonga potwin canyadole. Gong on ye bojo on Zanye, yen do it if she did. Dorin be do yebo bodies and walk it. The look at Debazi. Yadu in ye was the melo so be. Say ne dine dine. Tie and they see at was so the loo. A low drip you gave valley. Baba Gwen. Pomupu went the zone chickevade. General Nanga eat down we got you go, but was that dainty you sound over me. General Nanga, you say that you are lunet, lunger in my maya, the guns are big about it. Uzo go to town go ya lay there, Kunaku. So Lena said in a dream, Yangomu jintong do bionya. Tonogashi dream, Sumijado, Ludo Jiga. But you on Sango, Logian to go Chimunja or Hijari. Ludu Nifian, see him who, Doda Regi, down so jade. Yepwega Uzogo, a two song shall tie you, call song royale. A cho camia doing Luzu Quay, Tado, dear Camiago. Ye yashi jimiaga, Nimanisa jemabuga jahu, a mugo soon zansu sido, ye shashi duga, go jade. Dear Camiago, gong so atari, Jenas was sassani, the Renza Miago, Pacquin beauty. Logia Mujija, Nanga Mimia, Nina Song Yadi, Bidudo, Mimia Buba Nijadigo, Dudo the Renza Miama, Peshu Jayare, Duduga, Julanga Dobja Muji, Pamanago, Dudo the Zaraza, Kamai Yala Nanjari, Toka Usoi de Bay Yimshidu, Monsu, the Nine, La Mountain Yaya Kuda Niado, Mongido Maba, Achadi Yakamiaga, Chongjia Bila Jari, Uso a Ni Jiganai. Lena Terado Dancy Bumia Chatadonia, Sadi Rogo, Light Lamp Yada Yare. Amago Miwe, Mingadamiago, Porto Chile Bari, Mapo Yule Mapido, Along Bogomi, Relune on Wakan, Ana Yajamisa, Labuleja Mikan Yue, Tongna Sanjayabi, Pobio Mavin, Tadaro Mihu, Yusa Jinle Bari. The Songoya Liz Kunako, Ogola Donze Janidwi, Payinganga. Logiamugo, Susi si yenya, a two coyon poedidi, ubrigo top yanide, coyon duin, nayagane, a poena ubayami, a two coyon pie, Susi yang, season di maba, a mudra, a two ubri miapienda, Bobo dobimu, Julian ziga, dishido, ubri miapienda, Bobo dobimu miago, si yen, sompia yan, pilide, the nisodo, dize ubri mia yadali, bimu tensia yin, Yidan Dama Yan Pide. Now Jobian Ubri Tobian Yemabu. Tozinga. Dear Ludo, dear Wenji Jobjido.
စေရတော်တာပါဦးနောင်သမရကအဓိကုံယုံအတွက်နာယကနဲ့အဖွဲ့ဝင်များရွေးချယ်ပေးခဲ့ရသည်နာယကကရွေးတာတော့ခက်ခဲခြင်းမရှိပါဦးကျော်မြင့်ကိုထိုတာဝန်ပေးအရာသူကလူလူချင်းချင်းပဲလက်ခံပါတယ်အဖွဲ့ဝင်တွေကရွေးချယ်ရာတွင်မလွယ်ကူခဲ့ပါတရားသူချင်းများသည်ယောတာယမီအရေးချင်းပြည်ဆောင်ယမီကြံ့ခံယမီသူတို့ကိုအစိုးရနှင့်ပြည်သူကလက်ခံနိုင်ယမီ တို့ရေးချင်းအလုံးနဲ့ပြည်ဆောင်သောဆက်ရှင်တရားသူကြီးများကိုရှာဖွေရတာမလွယ်ပါအချို့မှာယောသားရဲ့ရေးချင်းပြည်ဆောင်ကြပါလိမ့်တို့ရတွင်ကြန့်ခိုင်ခြင်းမရှိကြပါအချို့ကမှအစိုးရကသဘောမကျပါနောက်ဆုံး၌ဦးအောင်သာကျော်နဲ့ဦးစည်းဘူးကိုရွေးချယ်လိုက်ရပါသည်ဟုဆရာဒေါက်တာဘာဦးကသူ၏မိုင်ပါမှာကျွန်ုပ်၏မြန်မာပြည်စာအုပ်တွင်အင်္ဂလိပ်ဘာသာဖြင့်မှတ်တမ်းတင်ခဲ့လေတယ် တရားရုံးနာယကဦးကျော်မြင့်သည်ဝန်ကြီးအောင်ICA ဦးတင်ထွေးညီရင်းဖြစ်ပြီးတရားဝန်ကြီးချုပ်ဟောင်းဦးမြင့်သိန်းနှင့်ပေါမောက်ခကျုပ်ဒေါက်တာထင်အောင်တို့၏အကူဖြစ်တဲ့ဦးကျော်မြင့်သည်အင်္ဂလန်မှဘာအပ်ဘလော့ခ်ဝန်လုံတို့၏အဘွေရရှိခဲ့သူဖြစ်တော်လဲအကူဦးတင်ထွေးနှင့်ညီဒေါက်တာထင်အောင်ဦးမြင့်သိန်းတို့လိုအစိုးရမှူးတန်းဝင်မလုပ်ခဲ့ပြီမြို့ချစ်စစ်အထူးထက်တန်တက်ကြွ၍မြန်မာလွတ
ဒီမှာယဉ်ကျေးမှုနှုတ်ပညာထူးချွန်းခြင်းပြီးဒီတို့ကြာနေကိုထုတ်ဝေသူနဲ့အဲဒီကလောက်ခဲ့တော့ကလောင်နှစ်ဖြစ်ဗြိတိသျှနေကြအောင်ပညာသာပါပါတိုက်ခိုက်ခဲ့သူဆရာဒီတို့ဥပချွာအလွန်လေးစားပြီးဥပချွာရဲ့ယင်းဒီသောမိတ်ဆွေလည်းဖြစ်ခဲ့တယ်။ဟိုကြောင့်မြေတီအစိုးရလောက်ကိုဖာဇာပါလာခင်မှာလက်ခံလောက်ခံခဲ့လေတယ်။နိုင်ငံရေးနယ်တွင်ဒေါက်တာဗမောရံပြေဥမ္မာမောင်တို့နဲ့ မောင်မြင့်ပြေဖွဲ့ထူထောင်လိုက်သေးတယ်။ဗမာပြည်ကိုအိန္ဒိယခွဲထုတ်ယူခြင်းမပြုမီဒေလီတွင်စီဝေသောဘဟုဥပဒေပြုလွတ်တော်တွင်ဗမာပြည်မှရွေးချယ်စေလွှတ်သောအမတ်ဖြစ်တက်ရောက်ခဲ့တယ်။ကျောင်းသောသဘင်များတွင်ဦးကျော်မြင့်သည်လူကြီးတယောက်နေဖြင့်အပေးကူညီခဲ့တယ်။2906ခုနှစ်တွင်ဦးကျော်မြင့်အသက်49နှစ်အရွယ်၌တရားဝင်ကြီးဖြင့်ခန့်အပ်ခြင်းခံရလေတယ်။ဗမာပြည်လွတ်လပ်ရေးရပြီးသောအခါဦးကျ
Dagarodwin, Uri Bamoka Pile, the Pema, Tangyakari, Ujomigo, Aduko Yu Nayaga, Richa Yadwin, Ziaba Une, being a Sauberanudi, Lu Yu Toga Jalide, Aduko Yu Huem Yapin, Richa Jin Kanjayado, Uang Da Jone, Usi Burodi, the Kainamia Pijari, Wayendo, Session the Adu Jimia Pijari, the Awenji Pikanini Jalibi, Uang Da Jodi, တရားလွတ်တော်တရားဝင်ကြီးဖြစ်ပြီးနောက်တရားလွတ်တော်ကျုပ်တရားဝင်ကြီးဖြစ်ရာထူးတုံးမြင့်ခန့်အချင်းခံခဲ့ရသည်တဲ့ဘုရင်ကနေအထူးခုံရုံးကိုတထောင်ကိုရာလေးဆယ်ခုနှစ်ခုစတင်ပါလနှစ်ဆယ်ရနှစ်တွင်အမိန့်ထုတ်ပြန်၍ဖွဲ့စည်းခဲ့တယ်ခုံရုံးသည်နှစ်ဆယ်လေးရနှစ်တွင်စတင်၍ထိုင်နေထိုနေ့တွင်ပင်ရှင်နေကျုပ်ဦးထွန်းဖြူ၏ဆဲသူလွာကိုလက်ခံ၍မှုကင်းကိုစစ်ဆေးစီရင်ရန်
ကျွန်တော်ရဲ့အမှန်ယူချက်တွေကနေပြီးတော့ဒီကမြောင်ဝင်ကုန်းလက်မှတ်ရတော့လေးလာသူများလာရောက်နားထောင်ကြပြီးဟုနိုင်ငံကဦးကျော်မြင့်ကပြောကြားတယ်။တရားခမ်းများရှင်နေငါရန်ရမပြုနိုင်ကြလေ။အစိုးရစီးဖြင့်ငါရန်ပေးပါဟုလေနိုင်ငံကရှင်နေကျောက်အားညွှန်ကြားတယ်။တရားလိုဘက်မှာရှင်နေကျောက်ဦးထွန်းပြုခေါင်းဆောင်သည့်ဦးထွန်းပြုသည်တရားစစ်စစ်သူဖြစ်တဲ့ရှင်နေကျောက်ရုံးတွင်ဥပဒေရေးဆွဲရေးတော်ဝင
Sagakananika, Yangon Sangaya, Willum via Badaniko, Nayan Yari. Adovalashi and it we, Badani Yangundo Mayam 90, at Huko Yunga, the Tanguya Liz, Kunako, Adovala Sangayaniti, Yachin Bede. A chatty Ekamiadua, as we are the Avi, Shinni Nabiari. Tayawari Yuma, Shinji Usan Winne, Udin Yoruga, Mansu, Tani, Yanji on a Mongiroda. Like by song your jarring. As well as Shinny Gago, Tones and Pity, Teneso, Nasang, Ajama, Nazi Jedo, Tomi and Bigger. Yandy Ekam Yaga, Shinny Melogian Hoop Yojari. Usoga, Dudu Namajo, Willumia, Lanama to call you Naiwe, Tabemiaguro, Yibedi Usoga, Uso Bo Saina Jari. Loja Mujigo, a two conyoi, the Tongo Yale, the Konakune. Amuji Madihu, a massin dalide. Amuji Emima, Payene Uso, Monsu Tani, Monsinko, Sengiko, Laong. Yanji Uncle Latwe, Duka, Kamoye, Moniko, Boniko, Ganine. Moniko, Bamunu Pilide. A do call him, Payene Uso Bago Uru Pilide. Banyana, Asoya de Domho, Pogamaloin, the Akan Se Upshime. Pogam Banyadi. ပလေဖွဲအောက်ပါတိုင်းအစစ်စစ်ခံခဲ့တယ်ကျွန်တော်နာမည်မောင်ပန်းညင်ဖြစ်ပြီးအသက်20ခုနှစ်ရှိပါပြီမြန်မာလူမျိုးဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ပြီးဖခင်မိမာဥဒ္ဒဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဒီပဲခူးတိုင်းအုပ်ဖို့မြို့နယ်ရှိဦးတေကုန်းရွာတွင်ဖွားမြင်၍ငေးစင်းကမင်းလာမြို့အင်္ဂလိပ်မြန်မာထက်တန်းရောက်တွင်ပညာသင်ကြားပြီးတထောင်900 စည်ဖြစ်1948လောက်ပါတယ်ဂျပန်ကတခေတ်လုံး၎င်းရုံးပါပြီရေအိုစီအေးကြီးလုံနေပါတယ်အင်္ဂလိပ်ဝင်ပြီးနောက်၎င်းရုံးပါပြီစည်ဖြစ်ဆက်လက်လုပ်ကိုင်းပြီးတထောင်900လေးစေချောက်ခုအော်တိုဘာလာလောက်တွင်ကျွန်တော်လှုပ်ထွက်ပါတယ်အဲဒီနောက်ဦးသေးကုံမြို့၌အစိုးရလက်လီကိုယ်စားလှယ်ကျွန်တော်ညီမောင်လခင်နာမည်နဲ့ရရှိသည်ဖြင့်ကျွန်တော်လှုပ်ထွက်ပါတယ် အဲဒီနောက်2948လေးစေခုနှစ်ခုဖေဖော်ဝါရီလလောက်လွန်ခဲ့ရွေးကောက်ပွဲမတိုင်မီတွင်အောက်ဖော်မြို့တွင်ဂလုံးဥစောလာ၍တရားပွဲကျင်းပပါသည်၎င်းတရားပွဲသို့ကျွန်တော်တက်ရောက်ရာလူများကကျွန်တော်ကိုအစိုးတင်သွင်းထောက်ခံလိုက်သည့်ဖြင့်အစည်းအဝေးပွဲကျူးဆောင်ဖြင့်ဆောင်ရွက်ရပါသည်၎င်းအစည်းအဝေးပွဲတွင်ကျွန်တော်၏လုပ်ပုံကိုင်မှုကိုဥစောမြင်တဲ့အခါအစည်းအဝေးပွဲပြီးတွင်ဥစောကမွန်ပန်းညင်ကဲ့သ
ညာစွာကြီးပွားစရာရှိသည်လို့ပြောပြပါရယ်ထို့ပြင်ရန်ကုန်ရရဲ့ဥဆောကသူအိမ်ကိုလည်းဝင်ရန်ပြောပါရယ်လွန်ခဲ့သည့်2049ရဲ့49ခုဇွန်လ4ရက်မှာကျွန်တော်မိမမာယီကိုဆေးကူရန်ရန်ကုန်ဒက်ဖရင်ဆေးယုံယခုဘဟုမြို့သမီးဆေးယုံတို့လာခဲ့ပါရယ်ဇနီးမာယီမှာတိုင်းယောဂဖြစ်နေသည့်ဖြင့်မင်းလာမျိုးဒေါက်တာဦးကျူဖေးအကြံပေးကြရရန်ကုန်တို့လာခြင်းဖြစ်ပါရယ်ရန်ကုန်ရောက်တော့ စံကြောင်းရဲ့ပန်းချန်လမ်းတငယ်ချင်းမောင်ကိုရဲ့အိမ်မှာတဲပါတယ်ထိုအိမ်မှာနေ၍မာယီကဒက်ဖရင်ဆေးယုံကိုမနက်တိုင်းသွားရပြပါတယ်နေ့ရက်ကြာတဲ့ခါကျွန်တော်တို့လင်မယားနှစ်ယောက်နဲ့အတူရန်ကုန်သို့လေလိုက်လာတဲ့ဦးတေကုန်တပြေကုန်ရွာသားမောင်မုံနဲ့အတူဦးစောအိမ်သို့အလေသွားကြတယ်ဦးစောနဲ့စေမနစ်ခန့်စကားဆက်မိပြောရဲ့ဦးစောကတိုင်မင်းရန်တညာညညသူ့အိမ်တွင်လာအေးရမှားတယ်သို့နေပင် နောက်နေ့ရက်လောက်ကြာတဲ့အခါဦးစောအိမ်ကျွန်တော်တို့ရောက်ထဲသွားလေခဲ့တယ်ကျွန်တော်သွားတဲ့ဦးစောအိမ်မှာအေဒီလန်းယခုမယန်ကုန်းမြို့နယ်မိုးမခလန်းအိမ်မှတ်လေးဖြစ်တယ်ထို့ကြောင့်ကဦးစောအိမ်မှာညအိတ်တယ်၎င်းညမှာကျွန်တော်နဲ့ဦးစောနိုင်ငံရေးဆွေးနွေးကြတယ်ကျွန်တော်ကလက်နက်ရင်အပြည့်စုံတဲ့အခါ၎င်းလက်နက်များကိုအသုံးချရန်လက်နက်လန့်ရှိတယ်တလန့်ကပြည်တွင်းစစ်တွေ့ဖြစ်တယ်ဒုတိယလမ
တောခာဥသောကပမတိလွတ်လပ်ရေးစစ်ပွဲအတွက်ဤရွယ်ပါသည်ဟုပြန်ပြောတယ်ထို့အတွက်ကျွန်တော်နဲ့ဥသောသဘောထားတိုက်ဆိုင်ပါတယ်ထို့ဖြင့်ကျွန်တော်နဲ့ဥသောနိုင်ငံရေးဤရွယ်ချက်ချင်းတူညီသဖြင့်မြို့ချစ်ပါတီတွင်ဝင်ရောက်ဆောင်ရွက်ရန်ကျွန်တော်သဘောတူလိုက်ပါတယ်ထို့ညပြီးမနက်မိုးလင်းတော့ဥသောကနောက်ထပ်၄-၅-၆ရက်လောက်နေပါဦးတာသဖြင့်ကျွန်တော်ဆက်လက်၍ဥသောအိမ်တွင်တဲခိုခဲ့တယ်
ทุสิงาอุโสเอ็นเวกุสุกุสิงกุดันเนกุดุขะกุทุยินอุชิงกุบาโชยังจีอองยังจีไนมิอาโอติชิทุนชิงสิงอองลาทุนขมังยินอุโสเอสนีโดดังคินขมังยินเยไมมะมะคินลีทมิจาโพจีคันสีตุตังเงมาติยอกคันสีตุตังเงเลสันมิเนอุโสโรชิจาเรကိုယ်စောကိုယ်စိမ်ကိုယ်ဒုက္ခကိုယ်တနည်းကိုယ်ထွင်းရင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ကဥသောအိမ်နောက်ဖေးတံပြူထဲတွင်နေထိုင်ကြရ၍ထမင်းစားခြင်းလက်ဖက်ရည်တောက်ခြင်းနဲ့ဥသောခေါ်သည့်ခါတွင်ဥသောအိမ်မကြီးသို့သွားရပါလေကျွန်တော်ရောက်ပြီးနေရက်လောက်ကစ၍အရေးရှိရှိအင်္ဂလိပ်တစ်ယောက်အရေးပူပူအင်္ဂလိပ်တစ်ယောက်တို့ညချင်းတွင်တူးစီလာကြ၍ဥသောနဲ့စကားပြောကြတယ်နောက်ပရင်းကမြားသွားမထုတ်မီ၃ရက်လောက်မနက်ပိုင်းတွင်ဥသောကကျွန်တော်အားခေါ်၍လက်နက်များသွားယူရမည်ဟုပြောပါれကျွန်တော်ကဘယ်နည်းနဲ့ယူမလဲဟုမေးရာ၎င်းကထုတ်ခွန်းလက်မှတ်ရုံးတစ်စိမ့်နဲ့တကွပေးလိုက်မည်၎င်းစာကိုသွားပြ၍ထုတ်ယူရန်ဖြစ်သည်ဟုပြောれတို့နောက်၎င်းနှင့်မနက်9နာရီခန့်တွင်ဇကာတစီကိုဥသောကိုယ်တိုင်မောင်း၍ကိုတန်နှင့်နဲ့ကျွန်တော်ကိုခေါ်ပြီးရန်ကုန်မြို့သို့ထွက်လာပါれဘုရတော်ဘက်ရှိအီရီယိုလုံကြုံရေးရုံးရှိတွင်ဇကာရက်တည်း၎င်းလုံကျုံရေးယုံဒီအချုပ်ရေးရရှိယုံတို့ကျွန်တော်အားဥသောကလက်ညှိုးထိုးပြ၍၎င်းယုံခန့်တွင်အချုပ်ရေးရရှိရှိလိမ့်မယ်။သူအားပေးလိုက်ပြီဖြစ်သောစာရွက်ကို၎င်းအားပြရမည်ဟုပြောလေ။ထို့နောက်ဇကာကိုဆက်လက်မောင်းတော်၏အေဝဒီဝင်ဘောက်ကိုပြရဲ၎င်းဝင်ဘောက်တွင်အဝင်လက်မှတ်တောင်းရမည်ဟုဥသောကပြောပြလေ။ထို့နောက်ကျွန်တော်တို့ဇကာနှင့်၎င်းနေရာမှထွက်လာပြီးပဇွန်တော်ကျက်တန်းကိုတွားကြတဲ့၎င်းကြက်တက်တွင်ကလားဆိုင်တဆိုင်၌ရေလုံးလေးလုံးတန်စီတစ်ခုဝယ်၍နေအိမ်သို့ပြန်လာခဲ့သည်1948ခုဇွန်လ23ရက်ည7နာရီလောက်ခန့်တွင်ဥသောအိမ်သို့လာနေကြအထက်ဖော်ပြပါထိတ်ပြောင်းတဲ့အင်္ဂလိပ်တယောက်ဥသောအိမ်သို့လာတယ်ထိုအင်္ဂလိပ်လာပြီးမကြမီဥသောခေါ်၍ကျွန်တော်၎င်းထံသို့သွား၍သူနှင့်တူထိုင်ရတယ်အင်္ဂလိပ်က၎င်းရဲ့အိတ်ထဲမှပုံစံသုံးရွက်ကိုထုတ်ရဥသောအားပေးပါれ။၎င်းပုံစံတို့သည်တတိကအမှတ်ကာကြီးပုံစံမျိုးဖြစ်ပါれ။၎င်းပုံစံ3စရစလုံးတွင်ပလိဌာနထောက်ပံ့ရေးရရှိရုံးတစ်စိတ်ရိုက်နှိပ်ထားပါれ။၎င်းစာရွက်3ရွက်နှင့်တရွက်တွင်စာသားနှင့်နံပါတ်များကိုအပြည့်အစုံခဲတံနှင့်ရေးထားれ။ထို့နောက်ဥသောညွန့်ချက်ရကျွန်တော်သည်၎င်း၏ခေါင်းအင်္ဂန်တွင်ရှိသောအင်္ဂလိပ်လက်နက်ဆက်ကိုယူပြီးပုံစံတရွတ်တွင်အထက်ဖော်ပြခဲ့ပါခဲတဲ့နဲ့ရေးသားထားသောစာသားနဲ့စာနံပါတ်များကိုလက်နှိပ်ဆက်နဲ့ရိုက်ကူးပေးရတယ်။ထို့နောက်ဥသောကကျွန်တော်အားစာရွက်လေးတစ်ခုပေါ်တွင်ပါစင်ဟူသောလက်မှတ်ကိုအင်္ဂလိပ်ဘာသာဖြင့်ကျင့်၍ထိုးခိုင်းတယ်။ထိပ်ပြောင်းအင်္ဂလိပ်က EHBSO စလုံးပေါ်တွင်ကဲ့၍ AB David လက်မှတ်ကို၎င်း၏ကိုယ်တိုင်ဖောင်ဒေးနှင့်ရေးထိုးပါတယ်။တစ်စိတ်ပိုင်းတွင်ရှိ23ရက်6လ1940ခွင်ကိုလည်းအင်္ဂလိပ်ထိပ်ပြောင်းမှရေးထည့်ပါれကျွန်တော်နဲ့အင်္ဂလိပ်ထိပ်ပြောင်းတို့လက်မှတ်ရေးထိုးသောပုံစံစာရွက်သည်ယခုတရားသူကြီးရှေ့တွင်တင်ပြထားသောတတိကံစာမှတ်ကာကြီးဖြစ်ပါれထို့နောက်ကျွန်တော်အားတံပြူရဲတွင်ပြန်အိပ်စေပါれမနက်မိုးလင်းသောအခါကျိုးပင်ကောင်းမြို့မှမောင်စိန်ခေါ်မောင်စိန်ကြီးသည်တုံတန်တင်ကာကြီးစီကိုညကယူလာကြောင်းသိရれ၎င်းကာကြီးမရောက်မီ23ရက်6လ1940ခုနှစ်လလောက်တွင်ကိုစိုးကတံမြနှစ်ချက်ပေါ်တွင်မော်တော်ကားနံပါတ်များရေးရန်စိတ်ထုတ်ပါれထို့နောက်ကိုစိုးကနံပါတ် RB33915ကိုရေးခိုင်းသည့်ဖြင့်ကျွန်တော်ပင်၎င်းတံမြနှစ်ခုပေါ်၌အစိုးပေါ်နံပါတ်များကိုရေးခဲ့ပူပါれ၎င်းနံပါတ်များကိုမောင်စိန်ယူလာသောသုံးတန်တင်ကားကြီးတွင်တက်ဆင်ထားသည်ကို1948ခုဇွန်လ24ရက်နေ့မနက်တွင်ကျွန်တော်တွေ့မြင်ရပါれထိုနေ့မနက်9နာရီလောက်တွင်ကိုပါချောကယခုတရားသူကြီးရှေ့ရှိတတိကံပစ္စည်းအမှတ်1ကာဂီဘောင်းမီနှင့်အင်ကြီးတစ်စုံကိုလာပေးပါれထိုချိန်တွင်ဥသောကဗမာပလိတ်ပခုံးတစ်စိမ့်နှင့်ကျေပွန်လေးတွေပေးတယ်ကျွန်တော်ဒီတတိကံပစ္စည်းအမှတ်1ကာဂီဘောင်းမီနှင့်အင်ကြီးကိုဝေး၍အင်ကြီးတွင်ဥသောပေးသောကျေတစ်စိမ့်များကိုပခုံးတစ်ဖက်နှလုံးစီတက်ပါれဥသောပေးသောပခုံးတစ်စိမ့်ဘီဘီစလုံးပါသောစာရဲဝဲကိုလည်းပခုံးတစ်ဖက်စလုံးတွင်တက်ပါれထို့နောက်ကျွန်တော်သည်ရှုဖနဲ့နှက်ကိုစီးပါれဘိုးရေကဝါတက်ထသောပိုလိုအုတ်ထုတ်တစ်လုံးကိုစောင်းနေ
ထို့နောက်မနက်9နာရီလောက်တွင်ဦးစောကခေါ်ပြီးနံပါတ်အပီ၃၃၁ဒင်္ဂါတက်ထားသည့်လော်ရီကားပေါ်သို့တက်ခိုင်းနေထို့ချိန်တွင်ညကဦးစောယူထားသောတတိယကစာမတ်ကာကြီးပုံစံကိုကျွန်တော်အပေးလိုက်တယ်လော်ရီကားတွင်ယူနီဖောင်းဝတ်၍လက်မောင်း၌အဖြစ်သုံးရက်တက်ထားသောဒရိုက်ဘာမောင်စိန်ကိုရင်မောင်းထိုင်ကုန်တွင်တွေ့ရပါတယ်ကျွန်တော်ကဒရိုက်ဘာနီးတွင်ထိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့လော်ရီမထွက်ပြီး7မိနစ်လောက်တွင်ခေမောင်းရည်သည်ဖုဆန်ကားနှင့်ရှေ့ကသွားပါတယ်ကျွန်တော်တို့လက်ရံကုန်မြို့ထဲသို့ပြည်လန်းတျှောက်မောင်းရည်လာတယ်တောင်ကြီးနီလန်းခွေတွင်ခေမောင်းရည်ဖုဆန်ကားကိုကျွန်တော်တို့လော်ရီကဖြတ်တက်၍သွားပါတယ်ကျွန်တော်တို့သည်ဗောမစင်လမ်းမှကန္နာလန်းသို့ဝင်ပြီးနောက်၎င်းလမ်းမှလုံညွင့်ဌာနရုံးရှိသို့လာပြီးလော်ရီကိုရပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တယောက်ထဲကားပေါ်မှဆင်း၍အောက်ချိုရဲ့ရရှိရုံးသို
Sulunian Sayago Biavare. Ojo Yashika, the Degan Sama Gajigo Pajibi, Telepone Zagabiovare. Yidita Nadu Biomamadiva. Tuna Duga, yes, come you so be, Lagongo and Bungan Kubo Dream, Tokun Lama Yibi Lama Tobi Vare. Lagan Lemane, the Degan Sama Gajigo, you be not. Janadi Kazi Bianaye. The King of Uzo Biatado, Eodi Wimbodo, Lori Gane Dwari, Abawadwin, Lori Tagay, Genodi Ori Dwin Aishido, Engape Audin Dwabi, Genodin Balado Sana Sango Biavi, Wingwin Domari, Toga Lagan Yunga, Longyo Etanaga, Wingo Lama Bama, Wingwin Yami Biori, Genodi, Longyo Etana Yondo Dako, Lori Nabiambi, Lama Donga, Sayedi Yoga, Wingo Lama Zong Yi Bivari. Lagansi Yegore, Longyo Etana, Yong Ocho Yashi Lamago, a Canada when you took can be, when one Lamago Geno Abbe Vare, Lagan Lama Yadoka, Eury Wimbodo Doye, when one Lamago Biaya, Lagan Wimbo Yunga, when one Lamada Zan Tama Yashi Vare, Turn out Genoe Lori Gago when Wimbu Vare, a dwindling above one at the Palomia with on the Yadwin. Young and a cook do ye, Lori go ye be, to no simbare. Lagan the Yadwin, English Yago do ye, Lagan Asamia, Alongo Tok Yavari, Lagan Ingliga, telephone to Casabi, Tanamadiva, a Yedako the Gab Yovari, do now Galagavia, see the Yago call ye, say Yen Sago, you kind eh, Lagan see me adwin, do not you let us say a Miago, Dyson, you see gide, do now, do not a ma, Tokwin view yan sane, Ocho ye ya she be ledo. Token you the Sarago, Lagan Yoma, Inliga Utabi, Galagavia see Ledu Alade, Lagan Galadi, Genogo Brinkan Tado Gurondo Kodwari, Lagan Gurondi, Yamasi, English Sergeant Dione, Genodo Donyado di Brinkam Yago, the Lassi Chari, Genone Balado Lungayoa, Lodi Bodo de Kane, Ladwin, Tinshui, Twinshi Nuga, De Yue, Bonina Yan Yina Nuga. Lori Gabo Madison, Gabo in Tawari. Bring a Lenya Sireka, now tap Yondu near Tedin Bide. Lenya Yashi Bidoka, you know the Tadigan Sama Gaji Jobadwin, Yashi John Lemma Yetu Yawari. To now Lagan Gurong Nishi, Chigamia Tado Gurondo, Nimasi Nedu Doyari. Lagan Gurong Yondu, Nenabu Yashi Sabaya, Laganga Jiga Shise Dida. The said the da token yawari. Genole, Jigashia Yadoka Sayabori, Yashi John Lemma Pasima, Amine Toga Yawari. To now, Genole, Tobodo, Lorigo, Yasim Yanetawa, Mount Lavari. Toboda Gamugo, Genodin Shido, Wango Lemma Yago, Yavi, Alongo, Bega Yawari. Uzo Indo, Genole Yashi Zin, Indrin, Uzo Sonny Digo, Duyari. To now, Uzo di, Tinshu the Dam Yaradwin. But in Gamiane, Yonder Miago Tevari, but in Gachogo, Yellow Lidon Dandi Dead in Tedigo Miari, to now, the Sequinia Chalda, the Tongoya Liza Kunaku, Manakuna Ching Country, Uzoi Kainzi Jaya, Edo Bibaga Lelado, San Wedo Utri, Modogane, Lidoyavari, Labrane Udegondra, the Nadda Damiago, Long Jongo Tana Yendra, Jordan Simayamchidi, Udungane Genodi, Labaran of Rama Doye, Labaran Buddha Yon Lan, Umaji in Doyari, Umajima,
ရွှေပရင်စီယာဖြစ်ပြီးမြို့ချကောင်းဆောင်ဖြစ်ပါတယ်။ဥမ္မကြီးအိမ်တွင်တနတ်တိတ္တနှလုံးပေးခဲ့ရတယ်။ဦးတေကုံးဝင်တရပင်ကံရွာရှိဦးမြိုင်ဒေါ်တင်မြနေအိမ်တွင်ပရင်ကံတိတ္တတလုံးထားခဲ့ရတယ်။ထို့နောက်ဦးတေကုံးရွာကျွန်တော်ဖခင်ဦးတာအိမ်တို့ပရင်ကံတိတ္တနှစ်တိတ္တကိုချထားခဲ့ပါတယ်။အစောပါတိတ္တမြတ်ကိုညာဘက်တွင်မြေသာလန်ဤအိမ်နှင့်တဖာလုံးမြဝေးသော ကျွန်တော်စပါးကိုယ်တော်တွင်ထားခဲ့တယ်ထို့နောက်ဥပ္ပမဟောင်းဥပ္ပယံထံတွင်တနတ္တတာ၃လုံးထားခဲ့ရတယ်ပြီးရင်ထိုနေ့မနက်တွင်ကျွန်တော်တို့အားရန်ကုန်မြို့သို့ပြန်လာကြတယ်ရင်းနောက်တရက်ခွန်းလ၁၉၄၇ခုနှစ်တွင်ကျွန်တော်ယထာဖြင့်ဩဒေကုန်းသို့ပြန်ပါတယ်ဩဒေကုန်းတွင်ယခင်ကထားခဲ့သောတိတ္တာတစ်ခုကိုဖွင့်ကြည့်ရာပရင်ကန်၆လက်ကိုတွေ့ရတယ်တိတ္တာနှလုံးကိုဂုံဒီအိတ်တွင်ထုတ
မောင်အေးမောင်အားတင်ထားခိုင်းပါတယ်။တုံးရခွနလာ2940ခုနှစ်ဦးသေးကုန်မှာရန်ကုန်သို့ပြည်ထောင်နှင့်ပြန်လာ၍ဦးစိုးအိမ်တွင်နေပါတယ်။တတိယခွနလာ2940ညညရှင်းနိုင်ချိန်ခန့်တွင်ထိပ်ပြောင်းတဲ့အင်္ဂလိပ်တပ်ဖန်ဦးစိုးအိမ်သို့လာကြတယ်။ထို့ကအဦးစိုးကကျွန်တော်အားခေါ်ရေးသွားတယ်။အင်္ဂလိပ်ကပုံစံစာရွက်သုံးလေးရွက်ကိုထုတ်ပေးတယ်။ယခုတရားသူကြီးရှေ့တွင်ရှိသော တဲ့ဒီကမှတ်ခါဝေးပုံစံမျိုးဖြစ်တယ်။အင်္ဂလိပ်ကထုတ်ပေးသောပုံစံများနဲ့စာတရွက်တွင်စာနံပါတ်နဲ့စာသားများခဲတံနဲ့ရေးထားတယ်။၎င်းအင်္ဂလိပ်နဲ့ဦးစိုးတို့ညွှန်ပြသည့်အတိုင်းကျွန်တော်ပုံစံစာရွက်နှစ်ရွက်ကိုကာဝန်တရွက်စီညက်၍ခဲတံဖြင့်ရေးထားသောစာနမူနာတိုင်းကူးရေးရသည်။၎င်းစာရွက်ပေါ်ရှိရည်စည်းရိုးတို့၏ထိုးမြင့်လက်မှတ်နေရာတွင်ဘတ်စင်ဟုကျွန်တော်ကထိုးတယ်။ထို့နောက်က
Devi Lama Bado Salazango Biabi Meme Didai Ebi Devi Namelo Tuba Hubiori Tokama Ingledi Ebi Devi Mahoma Diari Tony Nyan Evandre Yimuma Donan and Lori Gardazigo Dribani Yone Kubacho Yulare Uso Indian Lani Do Yimuma Colombo Kubacho Shibari Dribani Yon Namemiane Tio in Namego Madiba Tio Namidwe Johudon Namedalong Bari Togadi Uzoga Bimu Ulu Batandwe Telephone Mayu Yadoka Hudiari Now Sunday Kunala the Tongoya Laser Quen Manadwe Tinoga Uso are Tape Yong Englego Bassam Below Bia the Lehu Bia Uzoga Bassama Bia Boo Jo Tute Yoyi Tugu Sansho Yami Hoop Yobiari Tony Yashin Naila Dwenjano the English Inspector Uniform Say Yaku The other GCC. That they can be seen, man, near. Bombing their engine over with body. Uzo Toby, though. But they become out of the Nakune. Jerry Longo, the King Halloween, Tessin Yale. To now, Uzoga, put some motor gabo to Dakani. Lagon now, Mossing Ale. Kagi Saint Uniform with Saint Labi. Driver Niadu and Latin Mari. To now, Genoga, Gentoye. Biga Lado, Lori Gadi. Biga Lumia Mongli, Noga, like Balari. Uzole, Lagani Chicago, Kure Mong Yue, Kusu, Kutani, Kutu Karunadu, Lori Gan now, Tolai Lavare, General Allo, the Chaman Yantai Dud, Wajare, Uzole Jagaga, Yantai Miyami, the Paruna Dwin Yiki, General Gani, Lori Gadi, Yanautado Tanadu, Dwayavare, Tonau, Yanauto Kun Sago Via Yue, Yandau Miago Toyuvare, Toyugado Yandama, Tadama Dong Yado, Tadong Wendo Dida, Tiaro Pibari, Tobi, Lebibon Sandalong with Dida, Sakuran Dale, Yashi Gibari, Yan of Yago, Kanesi Quetting with Yan Twake Jari, Tonha, Uzoga Genoa, Ega Lori Gabodo, Dakaiwe, Ega Luni and Edu, Edu Dwakai Mari, Genogo Uzoga, Ega Bodin Balado, Yan of Dida Miago, O their own head, Emuden Quaywe. Longyan on the Yadwin Watahu Biore. General Ode Gondo, Tony Yane Donai Chenwin Yabari. General Yepi, Gwedendu, Udane Indri. Tadama Don Yadong Yanao Dida, Don Zed Dida Ne. Go Mama Sadin Yandao Nadida. Labibong Adidago Chata Gibari. Tuna Yakim Biore Dai. General Be, Maui Mongo. General Zabago Down in Taya, Majagari.
Toma, bido ki zakaya, bido nya gunai gwechen duin yao bari, laga lori gago uluwa inche duin yade, toka uluwa in duin shi bari, to in duin nya sa sabi chino ide, chino tmenzane zen uluwa di, chino rubala do kabo shi bisimia go, tani ya duin tuatari, pema tama go madiba, nadini manadwe, miyatane chino di, bimio ma, yango jimina buddha do si dare, landwin, Odego Buddha night, Odego Muni, Geno Ni Wangwe to the Mauni go to Yale, Genoga, May Yangong Le Lamla Mea, Duga Lime Bioge, Lagaha Kolagede, Tone, Sedonia, Konala, Sangwea Leja Queen, Yaning Anna Igwe, Chona Ikanwe, Uzo Indo Yoshi Bade, Sacha Ye, Konala, the Tangwea Leja Queen Edwin, Uzoga, Utoni. Mouse in it, Genorego, Ode Goma, Yanong Chogo, Open it, Jovingado, Bose Yi, Jovingoma, Gigamiago, Japan, Ode Gondo Boye, Chigane Lubari, Todua, Genoro Donyao, Little Son and I Chenuin, Chigane, Ode Gomudo, Twalaya, Ode Gondo, Yaning Anna Iguela doing Yabari, Genore Chigabodo, Tadama Dona Don Yano, Dongwin, Conadida near. Labibo Nadida didn't be lady. Goton Yen and Monsignor, Opo do Gigane do Ayuari. Genoga, Ode Gondu in the Yikevari. Sachi Ye Kunala, Tongue, Lizard Queen, Nilly Sana Iganui, Monsignor, Opo Shi Dindo Yama, Ushin Sudune, Ode Gondo Gigane Yalari. Lagong Gigabo doing, Giga Shise went to Bala Yi, Geno Abidi. Lagong de Dago, Geno Idebe. Maui Mong who think I am, my jagi yari. Lagoni Manedwin. Odego, Gonyin Hani. Mawindini. Ulunge, Ulunge the midi. Uzoi, Patamazani Piedoja. Uzone, Yakamadodi. Duin Duin. Yakinga Tagedo, Bering and Didago. Lagong Tanduin, Dintaja, Labiovari. Tojin Duin, Genoga, Dua. Tadama Dongi Adon, Yan out the dog. Dida the Kune. Labiabon don't long go be lady. Nilay Sana Na Ikwe Kandwi, Mongsen Sila Do Jigabhi, Ode Goma Yangonu Bianaya Uso Ingu, Nya Chona Ilao Duin Yau Shi Bari. Tuni, Sashi Ya Kwanala Dathanguya Leze Kwin Yeni, Nya Gona Ichenwi, Jino Go Uso Koye, Lagaon Yi Ima Jito Jino Dwaya Bari, Lagaon Yi Nui Uso, Kusu, Kusi, Kudani, Kudukaro Tanyi Zagabiyo Ni Jari. Genoa de Ronishi, let her in the laundry in winter in Mari. Tona Uzoga, never has any initiative. Pojons and Kennedy, when you near see we were lowly me. Toka dwee, Kusu, Kuse, Kudani, Kuduka, Lagano go lenyo toria. Toga, when you near go, about her doing day, the Nana Bia, Darwin baby. Go banyue, Genoa go lenyo toriaga. Outer, the don abishi. The canoe, canoe, the wing, the canoe, the chain, did the yami who beauty. Uzoga genoa, the canoe, lagoi, young angle, did the lahu mea, genoga, di young, yore body. Tona Uzoga, the canoe of yea, the nago, Monsignor Jagadwin, didn't be lami who beauty. The canoe of yea, Monsignor Jagane, telake yale, yobiari. Manager in genodi, come on yenedu, cardi pian. Jodin Yi, Doni and Le Piovari. Genode Uso Ingo Yawi, Linga Yemia, Jadoka, Navadilla can you be? A child who lay on a do, Kalon said to Jinia, Dime you do. This are so tadibi, Sayo Bodwin, Nangandu, this are Pommy Badipien. Lubi do many live away, Mimi Gogo, a son senior like body who, good and yebi, good and lemma, ye to tadipien, Uso Y Mango, Malan Zaino, Chenido, Yawni Badi. Genonedo, this are so do Myama, Mamboni, Mammo, Mawindi, Guba Mawne, General the Chain, this are so Yavari. General Ye Tato, Mimigogo, the Dedi Sa Alungo, Uzo Yutari. Tona, Sachoya Quinella, the Tanguya Laser Queen, Yendiga, Ode Gondo, Madwami Gabi, Uzoga, Guan Zane, Wenjidego, Dama, Dami Gonzami, who Pio Budi. Ode Gondwine, Monsinga, Sashi Ya Kunla, the Tanguya Lizard Queen Nidwin, Yangondo,
Yobyan, Uzoga, Malajon, Yobubari. Sagoya Kunala, Tongoya, Liza Kunayani. Managona Ilaudi. Pusangago. Come on, Yinga, Moundia. Mamo, Moundine. General Leo, Inga Tolavari. General Leo, see Sanga Yandaw and Yago. Uzoga, Pyobia, Vipibari. So do a little Balo Yamigo, Genomadiva. General D. Laser de Lane, Dalahozilla, Mahabanula, Lanti Dongri, Modogago Yabi, Kemo Yene, Mamonga, Shiga Simbi, Adwin Wing Yonedo Windwari, Jinoga, Lagano Nio Noga Lai Badwari, Moniga, Modoga Sound Yikiri, Kemo Yene, Mamunu, Bayo Donga Madiba, Jinodi, the Keno Yunga Nido Yodwari, Lagan Yunga Yi, Tomba Ni and Wing, Yerevon the Kuishidi Nap, and Noba Suma, Dinibodi, Puntari, to Kansi to Jilaya, Ludiai, Mina de Wamia, Milayabi, Eni Nagule Milaya, Todo the Kinupi de Hu, Timami Bari, To Chenri, Mazino Jiga Maladiva, the Kinuma, the Tonguia Donze Chaguniga, Jona Bono de Redwin, Mila Munai, Geno, Gunu, Mr. Rashi, Good Lipinadu, Yenizuan Nanga Yisong Yakabo, Geno Yi Wendanu Sidego, Sadin, Yutong Bidu Pidipi, Lagonga, Geno Madaya Nama, Totua Genole, Jigai Longo Masonaway, Mula Mimi, Pusan Gatando, Pianduavari, Pusan Gani Dwing, Kemo India da Duyari, Monigo Maduyarawa, Genole Gabo do Tainivari, Dominic Kamia, Jadoka, Jigaga, Adunwin Yondo, Sabalambo Ma, Winadigo Miari, Yamajami, Adunwin Yoma, Sidna Damia, Sunyan Zobjidi Dango Gia Yavari, Lurele, Hobjidi Vipinidigo Miare, Seminemia Giadoka, Inga Jagadi, Adonwe Yonima Trevi, General Gashi, Dalozi Landa in Mondoadigo, Miena Yavari, Tochin Dumbi, Boni Yolavari, Mamo no Yamalawa, Tonao Generale, Mamongo Masome, Indo Bianui, Kamong Lagavari, Inyodoka, Kusone, Kusu, Monse, Kudani, Kuduka, Yanji Onugo, Eshi Varena Kanwin Zagabi Onidigo Tuyavari, Lagano di Toka Dwin, Yewe Yesa, Wisa Tabi Pinide, General Modogaga, Sineka, Lagano Ludega, Omi Omi Hub Yavari, Tuna, Usoga Genoa, Inglido, What about the Kinu? The Kinu Benelehu Mivari, Genoga the Kinu Madriga Jam Yavari, So now, Genole, a Yedequa, Usoi Biruma, Yu Dobi, Tamisari. So now, Genodi, then you read and do you any day. Mamundi, Genomemi, Genodu Bianyabi, Naiwa Jadwin Bianavari. To Ninyan is at an idea, Belimia Layawi, Pansy Vari. Genotama, Cholomu a body. Cholomu Kainzoyam, Genodwin, Pame Shivari. But they can be seen though, Kagi Bomine, Enima. Kuba Jotama, Eurigo Madwami, Diaga Yado with Samia Piabari, Lagon Bomi Bonai, a swinshi in a way, Tunica Lagon with Sogo Muepe, Tadigan Bizim Madi, Kagi Bomine, Enyi Uda Weyavari, A Chem of Yumi, Say Loga, Onsine do Gigane, Sule Pialan, Kalaza in the Sandwi, Chindidze, Chausungo, Tazoni and the Jenna, Wayu and Dwavari, Monsinga Weyvari, A Chab Yosia Mashido Bahu Ye, Punha, Pyongia, Begali, Tatongoya, Liz, Kunaku, Odovala, Sangayan, the Yellow Bama, Puendi, Sinijo Utunfuga, the Yellow Yadda, the Madi, Yango Yemiji, Uong Chingo, Dine, Uzo, the Shini, Padani, Nina, Kreta, and the Lone Dwin Tiny, Bangal Longi, Abo Inginet, the Yosa with Satai, Tinye Nom Yenabego, Sauni, the Kataka. ตุยရှင်เนี่ยติโดไดมินเนี่ยရှင်เนี่ยอุษาวินเนี่ยอุเด้งจอโลกเรียกันเลอุด้วยไล่บาสอนอยู่ดิอาจารย์เรียกันเลอุก็ရှင်เนี่ยไม่รู้หุပြောจาดิอุทินภูก็สัตเตเมเมียนอยู่อุอองจิงก็ပြောจาดิมาอคินภิเตมะเนมาจนเราอะดวงวนยงเยโจเยยงงานเนี่ยมาชื่อบาดิโอเคเมียပြောจาดิตัมโยจีကိုจ้ายาดิอะดวงวนยงนอกบ่มาปิกัดจาดิจาโลตวาดิ Pojong say, Yongango, Wenji, Pojone, Chodo, Wenjimia, Lejabi, the Sonia, the good Tuyari, Akama, Yanam, Bediva,
တေဇုံနေကြတဲ့ဝင်ကြီးများကတော့မန်ပါခိုင်သခင်မြမစ္စရာရာဇတ်နဲ့ဥပဝင်တို့ဖြစ်တယ်ဝင်ကြီးသက်သက်နှင်းကကျမ်းပေါ်မှာကိုသောဘုံတဘုံကိုမိပြီးထိုင်နေတယ်ဥပချိုသတိမေမျောပြီးလဲနေတယ်အသက်တော်ရှိပါသေးတယ်ဘုဒ္ဓနာနဲ့ဥထွေးအောင်တို့ကိုအခန်းထဲမှာတွေ့ရလို့သူတို့ကိုဘာဖြစ်ကြတယ်လဲလို့မေးတယ်စနစ်နံပါတ်တက်စစ်တရဲတဆိုင်များကိုတက်စင်ပြီးစေယူနီဖောင်းဝတ်ထားတဲ့လူလေးယောက
Now be Jagarzi net, Tadwaja jang, Jayare. Jino Jagago Taji Bivare, Madridova. A canabian will be Sesiji. Ye Yashi Miapijare, Upose net, Mesada Bigay Bego, Tawin Ujabo. A cango donate Hadan Shijabo, Majare. Look at the Mamia, Jangere, Jigumia, Jizamia, Asashi de, Tadigam Yasimia go Susan Tabule, Majavari. Yet another go telephone Sabi. They don't do other miane, Taya Yadumiago, Seonjido, Bobibo, Majari, Lunadega, Saturnaijo, Majaulari, when Jesus and Reha, Minama, Taya Yavari, Lunadinga Neve, Seongo, Din Sangwara Lara, Mabiodaba, Yewin Udampe, Ye Inspedo, Ulapido, Tanajoga Yaulajare, Tamayne, Do Yejo, Mr. Pilile Yaulari, Teno Dung Yonga, Mule de Naimap Yanare. To Yewin Udeongo, a Muson, then eat Darwin be a body. To go to no good Ocho body. I didn't even want to buy my Uso Ingo, Wanya Yamado, Genoma Baba. The Dimbo seeing Kanjami Aguro, Yawari. Now the Dima, Uso Ena Yiganiga, Maumi and Lenamia Shafu Yajijau, the Dimbo Jayari. Lenamiago, Sondo John Oji Barago, Ula Botan Sisi Bibu, Nunjali body. ဒီလိုနဲ့ဆက်သုံးရလားနဆက်လေးရလားမှာတမာရီပုံလေးတွေကဥစိမောင်နဲ့တွေ့တယ်သူစီကသူရဲ့ကရင်လေးပံဝေသွင်းစာအုပ်ကိုတင်စီပါတယ်ဥစိမောင်ကိုသတင်းပေးလို့သိရခြင်းဖြစ်တယ်ယခုရုံးကိုတင်ပြတဲ့ဝေသွင်းစာအုပ်တတိကံကာကြီးအဖြစ်ယုံကလက်ခံသည်စာအုပ်ကြောပံမှာအာစီတိရှိဒီလေးလို့မှတ်သားထားတယ်ဒီနောက်ဘက်ကိုဘာကြောင့်မှတ်သားလိုက်တယ်ဆိုတာကို ဥစိန်မောင်ကပြောပြပါတယ်ကျွန်တော်ကသူရဲ့မင်းကြီးနဲ့ဥဒိန်ကိုအဲ့ဒီကားနံပါတ်နဲ့လိုက်ဖို့ညွှန်ကြားပါတယ်သလွန်လန်းကဥပယေးနာမည်နဲ့မော်တော်ယာဉ်ဌာနမှာအဲ့ဒီကားမှတ်ပေါ်နေထားကြောင်းတွေ့ရလို့ကားကိုသိမ်းစီပါတယ်အမှုကိုစုံစမ်းနေတော့မှာသူရဲ့အုပ်စုံထောက်ဥထင်းလောင်းအောင်ထမစာရဆောင်ရတယ်အဲ့ဒီစာနဲ့တူအစီရင်ခံစာများလဲပါပါတယ်စာများကိုတင်သွင်းပါတယ်ဥစိန်အိမ်နံပါတ်က ရထားတဲ့ကားနံပါတ်တံပြားဖြစ်တယ်ဥစိုးအင်းကတန်ကရင်တလုံးကိုလည်းတင်စီခဲ့ပါတယ်နံပါတ်တံပြားများဟာကရင်နဲ့အနံလိုက်ဝင်ပါတယ်တရခမ်းများကိုဇူလိုင်20ရက်နေ့မြန်မာနှစ်သုံးခွဲပြီးအချုပ်ခန်းသို့ခေါ်လာတာတွေတွေ့ရပါတယ်ဥစိုးမပါပါကြည်စံလက်နက်စစ်ဆေးတဲ့ကရိယာများကျွန်တော်တို့စီမှာမရှိကြပါရန်ကုန်ကိုလည်းမှာပါသေးတယ်မအောင်မြင်ပါ အိန္ဒိယကိုကြည်စံများကြည်စံခွင့်များပို့ဖို့စဉ်းစားကြည့်တော့လေအဲ့ဒီအချိန်မှာရာသီဥတုမကောင်းလို့လေရင်ပြန်နေပြက်ကြနေကြတာအိန္ဒိယမှာလူမျိုးရေးထိကရုံးနေဖြစ်ပွားနေတာပြီးတော့အမှုကနိုင်ငံရေးရအင်မတန်အရေးကြီးနေတော့မတော်တို့တတိယပစ္စည်းတွေကိုဖျောက်မှာဖျက်မှာသမဟုတ်ရိုးရိုးသားသားနဲ့ပဲပြောင်းပါကိုစိုးရတာတို့ကိုထောက်ရှုပ်ပြီးမပို့ဖြစ်တော့ပါတရားခံချို့ဟာတရားသူကြီးရှိမှဖြောင်းချက်ပေးကြပါလေ သူတို့ဖြောင်းချက်ပေးခြင်းကြတဲ့ကြားလို့ကျွန်တော်တရားသူကြီးထံခေါ်သွားဖို့ညွှန်ကြားလိုက်တာပါထို့ကဲ့သို့ထွက်ဆိုသွားတယ်ဘာလို့သူများကလည်းရုံးတို့လာရောက်၍သူတို့စစ်ဆေးခဲ့ရခြင်းများကိုပြောပြ၍ထင်းထင်းကြမ်းများကိုပေးကြတယ်ကြာဆုံးသူများကိုစစ်ဆေးပြင်ဆင်ပေး၍တန်ရန်ရသူတို့အတွက်ကိုကြီးတက်လူခဲ့သူမှာဒေါက်တာဘာတန်းဖြစ်တယ်ထိုစဉ်ကသူသည်မှုခင်းဆိုင်ရာဆရာဝန်ကြီးလည်းဖြစ်ခဲ့တယ
ို့လာရောက်၍တသိခံရ၌ဒေါက်တာဘဒန်းကဇူလိုင်19ရက်နေ့မှာစနေနေ့ဖြစ်လို့ခွဲစိတ်ကုသကံမှာအလုံမြန်းနေခဲ့ပါတယ်ဒေါက်တာဒတားလာပြီးစေယုံမေဂျာမင်းစိန်ကအပြင်လူနာဌာနမှာဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကိုလာကြည့်ဖို့မှာကြားကြောင်းပြောတာနဲ့လိုက်သွားပါတယ်မေဂျာမင်းစိန်နဲ့ဒေါက်တာလရွှေတို့ကိုအပြင်လူနာဌာနမှာတွေ့ရပါတယ်ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းသခင်မြဥပဝင်
member kind, Mr. Razan, who mono ye along we go to Yavari. They sound to me at where Pama Maguni Nainolo, say on Jirema, Tanya Miane, Damabio Jadide, Dido Uba Chorogo, Doya Chishu Song Shabari, Uba Choga, the Rimiava, Sobaji says Antune, Montreuga, the Ria Jabari, Toby May, the Gama Biona in Java, Sitcha Mabina in Java. Ubajuga, one letter nine minute lazy ma, Montrega, one letter nine singamine ma, the Sonyavari. So Bajigaro, not any, Nasaya, Kunela, Tranguya lazy Kunima, Nilesan and I ma, the Somari. Bien Lunatanago, Bianwabi, they sound to Miae, Tanyan de Jamiago, Quesate Sisivari. Pujon Sango ma, Tanya Sadonjat, Riavari, Sadapien. Do Madame Yama, Sedemiago, Paja Trasolide. Along Yama, Jizan Chado, Yashi Dirogo, Madame de Mi, Yango Yemiji Tango, Pobila de Huye, Dauda Badanga, Celeb Yosudori, Dauda Badangi Traso Jago, Diagambashi Nimiaga, Yana Mimianji Mabujavi, Sontau de Denjong Jong Jiga, Ulaboga, Jizamia, Jizan Wimiane, the Namiago, Cecily Lagalide. Koyon Dwin, Akan Nitago, Tabo Yachin, Yibon Yiswejin Pugadibi, Jizan Yamiagule Lilagajau, Susubong, Jizan Yan Lizard the Coat Vigayavi, Deniadwin, Jizam Yonavi, Poyugajau, Yepwema Bibudo, Jizan Jigumiane, De Sondu Gurema Yashido, Jizan Chodangule, Consua, Sicily Lagajau, Tadigan Dinado, Sadin the Net, Tommy the Namiagule, Yakajijau, Jidong Jigwin Miago Le, Tabon Yavi, Bonjija Lila Jimpe, Dadigan Jidong Jigwin Miago, Midi Dadigan Sadin, Domi the Namiane, Yakadihu, Timmy Yusajong, Ulaboga, Dizzy, Shinin Twasuli Day. Mudwin, Layo Timmy Jabijado, Tamaroji Dauda Badane, Lena Barago, Ulaboroi, Adrijon Wayemu, Yi Champions of Murago, Diakamba Miabema, Midodo, Soraga, Madana in Jaji. To now, November last year, Nedwi, Koyunga, Uso Bosweja Dianwi, Obagedo, Soli. Tinodo Yangomu, a two Koyun Nayaga, Ujo Mine, a poor Wimia Pijado, Uon Dajo, Usi Buruga, Isendwin Yong Tanglia, Upoju Ida, then Uso A, Ido, Suesodi. T. Patama, the Tongoya lays a Konako, Sulaina, Sashi Yane, Tomoho, Sagoyani Ladwi. Dini, Yangomu Mali, Eri Lanai, Over in a Sanjin of Yulomugo, Yuloya, the Moho, Yulusia, the Wadu Nigedi. Top Yulomuma, Uon Sene, Bingai, Muzan Puwin, Pogodo Gulagong, the King Nugulagong, Logian, the Piajan, Chedi. Top the Wadu Nijaya, Uon Sene, the Chad of Bogomiago, the Pia, Logian Gajadi. Tojo, Dini, Adu Koyunga, CM Banguishido. Yazaji Boma, Diana say, Kawine, Yen Uri Boma, Donyanido, Udo Yadri, a young wind of Yamuya, Yidan Taidendi, Genodi, a tap of Yawadai, a two Koyunga, Dina, Sisi, Yenya, Sweja Dendi, Denisu Ayin, Dendi, Tatanguya, Liza Konako, Zulela, Sagoyanidri, Yangomu Mali, Edilanai, Monsu, Dani, Yanyone, Monsinuga, being a Muzan Pawin. Uon Sango, Yangon Yunai, the Piat, Lok Jan Yadian, Abbe Kunigado John, Toduruga, Dure Dunjido Yaja Lagong, Dini, Abbe Kunimu John Lagong, Yemugo Julu Ngajadi, Tojong Dini, Atu Koyunga, see him by Mashido, Yazaji Boma, Dongyanine, Boma Diagoro Ure Yadri, a young window of Yemuya, Yedan Taidendi, Janodi, a tap of Yajadai, Atu Koyunga, the A. Sisi yinya sweja dindi. Ne, Dudia dindi, Tatangoya lays a conaco, Zulaina Sagoya Nidwin, Yangomu Mali Edi Lanai, Monsu, Dani, Yangi Anone, Monsinuga, being a Muzan Pawin, Maba Kango, Yangomu Nai, Bapia Lugianzian, Abbe Kuni Mubugado Jong, Toduruga, Dudu Duni do Yaja Lagong, Dini Abbe Kuni Mujong Lagong. Yemugo Julingajadi, Tojan Didi, a two Koyunga, seeing by Mishido, Yazaji Boma,
ဒီဇင်ဘာလ၁၀ရက်နေ့တွင်ဥသောကကျမ်းကျင်ဆိုရွေးတက်တည်ခံလေသည်။ ဒီဇင်ဘာလ၁၀ရက်နေ့တွင်ဥသောကကျမ်းကျင်ဆိုရွေးတက်တည်ခံလေသည်။ဥသောရှင်နေကာတေဘတ်နေကအထက်ကစစ်စေးမိတယ်။ဥသောကကျွန်တော်1960ခုနှစ်ပြည့်နှစ်မေလ၁၆ရက်ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ညနေ9:30မိနစ်မှာအော်ဖိုဂန်ကြီးရွာမှာအဖအုပ်ဖိုကျူအမိဒေါ်ပန်းတို့မှပွားမြင်ခဲ့ပါတယ်။ကျွန်တော်နိုင်ငံရေးကိုနှစ်30လောက်ခဲ့ပါတယ်။ရွေးချယ်ပါတီရဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်သူ့ရှာအစိုးရနဲ့သကားပြောဆိုစာချုပ်ချုပ်ဖို့ဇန်နဝါရီလတွင်ကလန်ဒန်ကိုသွားခဲ့တဲ့ဗမာကိုယ်စားလှယ်ဖွဲ့မှာကျွန်တော်ပါပါတယ်။အဖွဲ့ခေါင်းဆောင်ကဦးအောင်ဆန်းပါ။ဗမာပြည်ပြန်လာတော့ကျွန်တော်ဟာမျိုးချစ်ပါတီကိုပြန်လည်စီရင်ဖို့စိုင်းပြင်းခဲ့ပါတယ်။နိုင်ငံရေးမှာအကျဉ်းဖက်ခြင်းကိုကျွန်တော်မလိုလားပါ။2009ရဲ့49ခုစက်တင်ဘာလ21ရက်နေ့မှာကျွန်တော်မော်တော်ကားနဲ့သွ
ကျွန်တော်လုံးဝမသိခဲ့ပါတည်ရင်လေဒီလိုကျန်စီမျိုးနဲ့ကျွန်တော်ဗနီနဲ့မှာပတ်သက်ခဲ့ပြီးမဟုတ်ပါကျွန်တော်မော်တော်ကားပစ္စည်းတွေကိုဒီလိုကျန်စီမှာသုံးဆွဲခွင့်ကိုလည်းပေးခဲ့ပြီးမဟုတ်ပါကျွန်တော်နောက်လိုက်များကိုလည်းအကျန်းဖတ်မှုပြုစေခဲ့ပြီးမဟုတ်ပါဇူလိုင်လ၈ရက်နေ့မွန်းလွဲပိုင်းကတည်းကကျွန်တော်အိပ်ရာထဲမှာဝမ်းမနာမကျန်းဖြစ်ပြီးနေခဲ့ပါတယ်သကုတ်ရက်နေ့
တခါပဲသွားရောက်ခဲ့ပါလေကျွန်တော်ရဲ့နိုင်ငံရေးဗတ်ဒီဝင်များတို့ကျွန်တော်အိမ်ဟာတကားမရှိပါကျွန်တော်မှာဂျကာနစီနဲ့ဖူးဆန်ထရက်ကာတစီပဲရှိပါလေတခြားမော်တော်ကားများလည်းရှိပါလေကားတွေကိုကားယုံထဲမှာပဲထားပါလေကျွန်တော်ရဲ့နိုင်ငံရေးတွေပဲများအလုပ်သမားများဟာအချိန်မရွေးဒီကားများနဲ့မော်တော်ဆိုင်ကယ်တစီစီကိုတုံ့ဝင့်ရှိကြပါလေသူတို့ကိစ္စဘယ်ကိစ္စနဲ့မဆိုတုံ့ဆွဲနိုင်ပါလေကားယုံထဲမှာ
တခါတခါမှာလူငယ်တွေကြားယူပြီးသွားကြတယ်ဆိုတာကိုသူတို့သွားပြီးသုံးလေးရက်ကြာမှသိရတယ်သူတို့ပြန်လာမှပဲသိတာပါပဲတခါတခါလေးခြံဝင်းထဲမှာနေတဲ့သူတွေကိုတော့ရေပုံးများစွာမတွေ့ဆုံးရပါဇူလိုင်လ19ရက်နေ့ကကျွန်တော်ခြံထဲကကားထွက်သွားတာမကြားလဲရပါခြေကနဲ့လူတချို့ပြန်လာကြတော့ကျွန်တော်ကထွက်ပြီးအောင်မီလို့អော်တယ်တပ်ဖြတ်ခဲ့တဲ့အကြောင်းရုပ်စုကြားရတယ်ဆိုတာမဟုတ်ပါ ဒီမှုမှာဒီရခိုင်ပါနေကြသူများတွေကဘယ်သူမှအဲ့ဒီမနက်ကကျွန်တော်ထံမလာပါမပြောပါဘာညွန့်လဲမလာပါနေခင်း17နှစ်လောက်မှလောက်ကျန်မှုကြောင့်တလီဖုန်းနဲ့ကြားရပါတယ်တော်မီတနက်၄လက်နဲ့စတင်းတနက်တစ်လက်ကိုကျွန်တော်အိမ်နားကရေကန်တွေကဘယ်လိုရတယ်ဆိုတာသိပါတယ်ဒီလက်နဲ့တကူကျွန်တော်ဘယ်တော့မှမပိုင်ဆိုင်ခဲ့ပါလက်ဝယ်မထားခဲ့ပါအိမ်မှာကျွန်တော်လုံခြုံရေးအတွက်လိုင်စင်းနဲ့ကင်ဆောင်နဲ့
ba wan lai thwa lai ba be ai de la yin no jino ti da bo da ba me nai ngai yin de be mya ja do la ra twa da mmat ma tha ba ba nyu ha julai na 16 sakkhwin ni ya law ga ta ya wari ko nai ngai yin kaisan ne twa me pyo bi thwa twa ba le tu ne tu maung sain ne chu ba pa twa me julai 20 ya 21 ya law ma pyan yauk me lo pyo twa ba le jino ga ba nyin ko be ni yauk pyan la ba lo ma ma ba ကျွန်တော်ရဲ့နောက်လည်းအချို့ဟာတစ္ဆာဆိုကြရပါတယ်။ဘာဒီလူကြီးပိုင်းကဒီလိုဆိုစီမှကောင်းမယ်။ဒါမှမဟုတ်ရင်တခြားဘာဒီများကတချို့တွေဝင်လာလိမ့်မယ်လို့ပြောကြတယ်။ကျွန်တော်သိရသမျှသူတို့ဘာဆိုရက်ကုန်မှလက်မှတ်မထိုးကြပါ။တစ္ဆာဆိုကြတာကလည်းဘာဒီရဲ့မူဝါဒများကိုစောင့်ထိန်ဖို့ပါ။ကျွန်တော်ရဲ့နောက်လည်းများဟာအကျန်းဖက်ကြဖို့ပြောဆိုတယ်မကြခဲ့ရဘူးပါ။တထောင်900လေးဆယ်ခုနှစ်ခုန
ကျွန်တော်ဟာနိုင်ငံရေးမှာရည်တည်ခြင်းရင်1949ခုနိုင်ငံရေးနဲ့ခင်မီမလို့ပါစပါလာကောင်းဆောင်များကိုတုတ်တင်ရမယ်တဲ့ဗမာလူတုတ်တင်နေဆိုတာကိုတတ်ဖြတ်တာပါကျွန်တော်နှစ်30နိုင်ငံရေးလုပ်ခဲ့ရမှာ
ဒါပေမဲ့သူတို့ကိုတပ်ဖြတ်ပြဖို့အိမ်မက်တော်မမက်ခဲ့ဘူးအတိုက်ခံတွေကိုတပ်ဖြတ်ဖို့ကြိုးစားခဲ့တဲ့နိုင်ငံရေးသမားတွေဟာနောက်ဆုံးကြတော့သူတို့ပဲပျက်စီးကြရတာပဲလူတွေကနိုင်ငံရေးသမားတွေရောဟာအကြက်ဖက်သမားဖြစ်တယ်လို့တန်တရားရှိမယ်အဲ့ဒီနိုင်ငံရေးသမားကိုထောက်ခံကြရမှာမဟုတ်ဘူးလို့ဖြေကြလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုရှင်းလင်းပြီးအကြံဖက်တဲ့နိလန့်ကိုကျွန်တော်မနေ့မြို့က
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘာသာရေးအဖွဲ့ကနေပြီးတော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 ့ဘာသာရေးအဖွဲ့ကနေပြ
ตุริยะตะเรนษาเรတွင်လောက်ကင်ကြတဲ့မြတ်ဖြစ်၍အခင်ဖြစ်သောမနက်ကအတွင်းဝင်ရောက်မှာဇဂမတ်အာစီတိရှိတေလေးထွက်လာကြောင်းသတင်းပေးခဲ့ကြတယ်။ဥသောကသူယူကနာနိုင်ငံမှဆစ်ပြီး၍ဗမာပြည်သို့ပြန်လည်ရောက်ရှိတော့ခါတုရိယတိုက်ဒါဒူးအနေနဲ့ဥပကလေး၏လုပ်ပုံကိုင်းပုံကိုမကျေနပ်၍အလုံမှရစဲခဲ့ကြောင်းဥပကလေးမရှိတော့တိုင်မှာဥစိမောင်ကဆက်ပြီးအလုပ်လုပ်ပါတယ်။သူကထိုတိုက်တွင်ရေး
ကောင်းမဲ့လို့ပြောလိုက်ရပါတယ်ရိုးရဲတိုင်းပဲသူလဲထွက်သွားပါတယ်ဟူ၍ထွက်ဆိုသွားတယ်ရှင်နေကျောင်းဦးထင်းဖြူကဥစောက22ဖွဲ့မှာပါပါတယ်1928ခုနှစ်မှာပါ1928ခုနှစ်အချမ်းနိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်းများပူးပေါင်းကြပြီးငါးဖွဲ့ဆိုင်အဖွဲ့ဖွဲ့ကြတယ်မြို့ချစ်ပါတီကို1928မှာတည်ထောင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကမြို့ချစ်ပါတီကပထမဆုံးခေါင်းဆောင်ဖြစ်တင်မြှောက်ပါတယ်မြို့ချစ်ပါတီဟာတိချပါတီပါငါးဖွဲ့ဆိုင်နဲ့မဆိုင်ပါအဲ့ဒီအချိန်လောက်ကြတော့ငါးဖွဲ့ဆိုင်အဖွဲ့လေးကွဲပါပြီ 1929ခုနှစ်လောက်မှာကျွန်တော်ဥပဒေပြုလွတ်တော်ကပထမဆုံးချင်းရွေးကောက်တင်မြှောက်ချင်းခံခဲ့ရပါတယ်။ဒါရဝတီတောင်ပိုင်းမဲဆန္ဒနယ်ကဖြစ်ပါတယ်။ဗမာပြည်နဲ့အိန္ဒိယပြည်ခွဲရေးတွဲရေးပြဿနာကိုအခြေခံတဲ့ရွေးကောက်ပွဲကြီးမှာကျွန်တော်တာယဝတီတောင်ပိုင်းကပဲရှင်ပြန်ရွေးခံပါတယ်။သို့ပေမဲ့ရှုံနိမ့်ခဲ့ပါတယ်။နောက်ဆဲလောက်ကြတော့ဟင်္သာရမြောက်ပိုင်းမှာရွေးခံရပါတယ်။အဲဒီလိုရ
go kunyi ke bari. Jino nanyang wang chibi, lantan dware, tosong goya leza da kunyi se ma. Uba bhego, yanko ma gaga e a ubre ya, pransi de lo jaya bari. Uba bhego pransi jine badda bhi, jino go ma daimin ya ba. Shini joga usodi, tisa me do siya go bhi, nanyang e anna lo ba jo, pransi chonong ke do du pshiti hu. Uzo in no ma, a pshita di go, tade tulu ye, todo, mimi yanke handu li de. Salaye Usoga Sidwinga Jinogo Yuganda Nangama Fancy Tage Bare Bajan Fancy Jare Sura Madiba Yangogo Bian Yabi Natangoya Lady Choku Milaloma Yuchi Barigo Bian Yabi Pesivo Jino Juba Mari Eddie Larema Siwe Jabi Amuzan Comedy Puebari Comedy Masakuya Lo Bawan Mari Tarangoya Lady Choku Sadim Balama Jino Bianga Amuzan Puebendi of Chilavari Milaga, Sadin Bala Dwema, Amuzan Puega, Dudia, Notre de Lop, Mamamiva, Tanguya Lazy Choco, Sadin Balaga, Tanguya Lazy Kunaku, Zulena Dwimado, Uine, Ujo Kaino, Notre Giavari, Generoma, Tanajo, Nene Yashivari, Perizalan, Yaku, Anoyatalan, Turia Dane, Nenejinzaima, Atri Tanajo, Genoye, Edilan Inga, Badi Sion Yellow, Shigevari, Genogo Geno. Kalung Sidu Jilo, Puekana, Tatangoya, Donze Chakunise Mapi Bali me, Kalungzo, Aburende, Bojozu de Debeva, Yuganaga Bianaro, Padi Goda Digatabi, Sioni Yalo, Kalung Dapuego, Yamupuenangeva, Zulena Zagoyane, Madami Male, Kalung Dapue, Bianle Puezi Edwa,
Badi Mudom Yane, Masuinu Geva, Sulanasa go in it, Yedapoga, Uso Ingo, Wanja Yadri, Moniga Cook and Gavi, Yenle Chikachin Kayaga, Lamondri, Tanya Yaga Lady, Monijango Usoga, Ido Biore, Togo Tangoya Lazer Konako, Mila Dringama, Sadin, Digaraba, Geno Chamanama Labi De Konidaba, Geno Yamuda Mahoba, Togo Nevalo Korajin and Mahoba, Sulanasa go in ma. Kinova Inga Panko Laja Bigma, Monji Bikanyalo, Lamoma, Tanya Yadorelo, Jaka Yavare, Monji Obaduguma, Padawima, Bigaba, Dururi, Mila Zonarema, Laja, Dekoja, One Light Hole, Lonely Jarababe. Kinovi Densi Mangis with a Sarangu, Yingi Yavare, Panyanga Labiavare, Kinova Loma the Womaduba, Uansene, do your Lopo Game and Yago Dapia Yone. တဲ့တဲ့ဖွဲ့ကအာနာယမေမဟုတ်ကြောင်းကျွန်တော်သိပါတယ်။အောင်စန်းအန်ဒလီစာချုပ်ရွှေကောက်ထားတဲ့တိုင်းပြည်လူတော်ကလည်းရှိနေပြီ။အောင်စန်းရဲ့မရှိကြရင်ကျွန်တော်ကောင်းဆောင်များကအစိုးရဖွဲ့မှဘောက်ခုထွက်ဆိုသွားပြီ။နိုင်ငံရေးကောင်းဆောင်များသည်ပါတီဝင်များမိတ်ဆွေများကိုအင်တွင်တကားမရှိလက်ခံရသည့်အခင်ရသည့်ဆိုသည့်အချက်ကိုထင်ရှားစေအောင်ဦးစောတော်ဝယ်လုံးမစ္စတာကတိဘနကတောက်တာဘောမောနဲ့တခင်ပါစ
Chikavari, Dine, Ogola Sakoni Anima, Yango Genoa Ima Pankayavari, Pajam Panamadiva, Yakutati, Pantavari, Tatangoya Donze Nakuni Grega, Nangay Lokavari, Usogo Gongong Dibari, Nangay Gonza Dudine, Ima Dagamashi, Nolemia, Swimumia Lakanyavari, Usolo Dilo Lokemavari, Kuraina Madiva, Sedwinga Nangay Badi Winnie Alo, Ponga Javari, Uzoya Badiha, Nanga Ema Jampa Melo, Yongizia Jomashiva, Shede Yoga, Janamia, Dauda Bamoga, Uzoya Badiha, Jampa Melo, Matimalu, Yoraga, Doya Badia Jinya Jamia, Longamiago Gibi, Biorava, Yoche Badi Magalon Tapwe, Shigabari, the Chab Badi Miamale, Aburan Tapwe Mia Shijawari, Along the Damiaga, Window Mia Kanyara Guro, Amin Bugeva. အရေးကြောင့်တော့ကိုကာကွယ်ရရင်တော့ကလုံတသားများဟာဝင်းရင်တို့ကိုတုံးဆွဲကြတယ်လို့သတင်းစာများမှာဖတ်ခဲ့ရပူပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့နောက်လည်းများကျွန်တော်အင်ကိုလာကြရင်သူတို့ဘယ်သူတွေလဲဘာအတွက်လာကြတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်သိပါတယ်ဟုတ်ထွက်ဆိုခဲ့တယ်တခင်ဘာစင်ကလည်းကျွန်တော်ဒီတထောင်900နှစ်ဆက်ကိုကိုနေကလေးကနိုင်ငံရေးလုပ်ခဲ့ပါတယ်တော့မာစီယုံရဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော
ဘာလီမစနေကိုလည်းလက်ခံတဲ့ပါတီပါလူတို့အစည်းအုံမျိုးလည်းမဟုတ်ပါယုတ်ချက်ပါဒီဟာနိုင်ငံရေးတိုက်ခိုက်များကိုတပ်ဖြတ်မဲ့ပါတီမျိုးလို့ထင်မှတ်ရန်အကြောင်းမရှိခဲ့ပါဥဒ္ဓဟာနိုင်ငံရေးခေါင်းဆောင်အတူနဲ့အိမ်မှာနောက်လိုက်များလက်ခံရပါတယ်မနေ့ကစတင်ပါလာတဲ့မှာသူကိုပြစ်ခတ်ကြပြီးနောက်သူရင်တကားဘဝမှာအဆုံးထားတာတွေ့ရပါတယ်အဲဒီလိုအဆုံးချထားပြီးမဲ့သူနောက်လိုက်များကိုတော့လ
ကျွန်တော်ရဲ့ဥအောင်ဆန်းကောင်းဆောင်နဲ့ဗမာကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့မှာကျွန်တော်လည်းပါဝင်ခဲ့ပါတယ်မစ္စတာအက်ဒလီနဲ့ဥအောင်ဆန်တို့သဘောတူစာချုပ်ချုပ်ရရမှာကျွန်တော်နဲ့ဦးစောမှာပါခဲ့ကြပါကျွန်တော်တဘောမတူကြောင်းမှတ်တမ်းရှိပါတယ်ရှင်းနေချုပ်ကပြန်လည်မေးရတခင်ဘာစင်ကကျွန်တော်မျိုးချစ်ပါတီမှာမပါခဲ့ပါမကြမကြမျိုးချစ်ပါတီရဲ့အတိုက်ခံဖြစ်ခဲ့ရပါတယ်ဦးစောဘီရင်
ကျွန်တော်ကနည်းနည်းသွားပြီးထွက်တဲ့ထင်ပါတယ်အဲ့ဒီနောက်မှာလဲကျွန်တော်သူ့အိမ်ကိုသုံးလေးကောက်ရောက်ပါသေးတယ်နောက်ဆုံးရောက်တော့ကတော့ဦးအောင်စံတို့လုံခြုံရေးမခံရမီတပတ်လောက်ကပါအဲ့ဒီတုန်းကသူ့အိမ်မှာလူတော်များများတွေ့ခဲ့ရပါတယ်ဘယ်သူတွေလဲဆိုတော့မသိပါကျွန်တော်တို့ဘာဒီဟာပေါ်လစီကိစ္စတွေကိုအစည်းအဝေးမှာဆွေးနွေးပြီးဆုံးဖြတ်ပါတယ်ပေါ်လစီမပိုင်ရင်လဲအရေးကြီးတဲ့ကိစ
Dekure Ede, Genoga, Dekovo Pekolo, Dekure Ede, Son Shibare, Nuche Bari Magalon Dope Shibare, Kalon Dadari, Window Gaina, Madrigabuba, Tatanguya Donze Shikunima, Double Marcy Yon Changuibare,
Tepego, the king, good old Manga, Gong Zombie, Tepego, Geno Gong Zombie, Geno being a Muzon Pega, no to be the Noma, Relay the Bonsu be, Tobama Siom, Yuchi Buddy, Mahabama Buddy, the Banji CB in it, Gayan Pesimia Bubongo, Jubanga Badi, Genya Sarane Toke Badi, the Bonsu Bom Omingeva, Uso Ingo Duarale, Eddie Gay Savavi, the Bonsuha, Analeshi, Pasabala Pego, a day camp, you were Wahoo, Pija Dwari. To now, Dizemala Nasset, Donian Edwin, Shinijo Utrim Puga, a be that shall lady. A Moses agent be so me, the Tongoya lazy Konako, Dizemba Donze Yenidwin, seeing Jet Chama Mihu, Koyunga, Sore. A can never chow, seeing Jet Chavi. Okay, a can never nago, a salty Nasin bigger day. Maybe they are changing the angle to win Jesus Dinshi Varekamya. No yama, I can never chuggle, sell that pop ya be my pillow. To know ya man, you do chenego, sacramento, they were so in the low target, be one day. But you did deny this shilo, ya on ludo, be naga, no debate, conoligo, ne target, be woe, down so jamarekam ya.